Góða kvöldið og velkomin í ljósleiðaradeildina. Það er fyrst í úrslitum, góður hálsar. Og já, með mér Óli, við erum að fara yfir í alvöru CS, alvöru CS-in. Fyrst vorum við bara í deildakeppni. Fyrst vorum við bara í CS. Við erum bara í CS. Svo var deildin að klárast og fór í alvöru CS, núna fór í alvöru. Alvöru. Já, þú veist, við vorum í alvöru, þú veist, það var spilað upp á eitthvað, en basically, ef ég var að fullkomlega reynskilin, deildaformatið er frábært upp á seating í þetta. Já, þú veist, deildarformatið er gott til þess að gefa okkur stöðu að keppni, ástæði fyrir fólk til þess að halda sér í formi og æfa sig og byggja upp hæfileika yfir tíma. Það hefur alltaf verið pælingin með deildinni. Þetta er svona, skilur, þú veist, það er í rauninni, ef við hugsaum það er ákveðið klikkun að við hérna á Íslandi eigum svona flotta deild, bara sem eitthvað, þú veist, litla Ísland, því að mörg önnur lönd eiga það ekki. Og þetta er bara svona ströggl almennt séð í rafíþróttum er að það er ekki umhverfi eða umgjörð sem að leyfir fólki að keppa allt árið og finna sig einhvern samastað og þess vegna er þetta allt í rugli út í heimi. Þannig að þetta er okkar sérstaða og núna er komið að úrslitakeppni sem er kannski svona hefðbundnara fyrirkomulag ef við horfum til rafíþrótta þar sem að núna er hver sería duga eða drepast. Já, allt í rugli út í heimi, það er bara nákvæmlega þannig. Já, og ekki bara í CS, sko, þú veist. Ekki bara í CS. Miðausturlöndin ástæðan er að það er ekki CS-deild. En við eigum stöðutöfluna frá deildinni eins og hún spilaðist út og mér þetta er gaman bara svona sem upphaf útsendingar að fara yfir það sem ég spáði. Já, með kolránt. Við skulum hafa það á kristaltæru. Þetta er stöðutöflan eins og þetta spilaðist út. Senasti leikurinn að sjálfsögðu spilaðist sem Hyper Saga eða Hyper KBO minnum mig. Svoleiðis spilaðist núna á 15. Dusty eru efstir í deildinni sem tryggja þeim fyrsta sítið. Vega, SUS, Þór, KBO, Saga, Hyper og IA. IA fara beint niður í fyrstu deild og Hyper taka leik á móti öðru sætinu sem að mun spilast, það er spennandi, það er mjög spennandi deild akkurat núna. Já, þú veist, og bara eins og ég segi, við tölum það eins í útsendingurum, bara hlakka til að sjá það aftur í eftir deild, eða halda áfram að spila svona, þá ætti þeir að gera það. Ég spáði Dusty í fyrsta, þannig ég fæ 1 stig. Já. Ég spáði KBJ í öðru, ég var aðeins frá því. -3. -3? Já, úr 3 sætum frá, sko. Þannig ég -3. Vega í 3, þannig að það er -1. Saga í 4, það er -2. Þór í 5, það er -1. IA í 6, það er -2. Og SUS í 7, -4. Æjæjæjæjæj. Og Hyper í síðasta og þeir eru -1 og SUS hefði verið í 7, hefði ekki fengið blikk til að karja sig. En áfram gakk! Hey, sko, ok. Þetta er bara gaman. Já, þú hefur haft meira rétt fyrir þér áður en við höfum líka fengið viðburða minni og leiðilegri tímabil heldur en þetta. Það eru 4, það eru 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. -14. Já. Þannig að það munaði 14 sætum á... Já, -13 því á með 1 í Dusty. Já, nei, ég menna, þú veist, og pælti því, það var næstu ekki einu svona víst á miðju tímabili, hvar Dusty myndi enda. En það er svona, já, hvað getur sagt, heitt er heitt, kalt er kalt og Dusty er á topnum, þú veist, það er svona smá þannig. Ná að koma þessu að vinna Vega í síðasta leiknum og Vega mistiða sig þarna. Og hún er bara að sjá, þú veist, Dusty er búin síðan það er 7 mannlegir og engin strík geta haldið áfram endalaust. Þeir náttúrulega mistuðu sig Þór til að þeir væru ekki með 12 stig núna. En eitt sem ég langaði líka að minna á, það er úrslitakvöldið. Kannski fáum það upp á skjáin akkurat núna. Og það er ljósleiðaradeildin úrslitakvöld 28. mars klukkan 18 í Next Level Gaming í Egilshöll. Og já, það verður öllu tjaldað með pompi og prakt. Síðan látum við vantilega sjá okkur hérna á svæðinu og... Ætli það ekki. Þú ert náttúrulega stofnandi Rafíþróttasambands Íslands. Þannig að þú munt undir þetta músamótur? Já,
Ég mun og árita mýs, músum á þér. mögulega vera með eitthvað swag, einhverja froska eða eitthvað svoleiðis. Ætli þú getur fengið svona froska svona eins og Landsburgarselja eða gefa það út? Það væri mjög gaman. Já. En nei, þú veist, við stefnum á því að vera þarna og við tökum það líka fram. Það var frábær hópur af fólki sem stofnaði þeirra við þetta samtökin samhliða mér. Já, ég er bara í gamni, allt í gamni og gott á leiðrétti þar. Það þarf að teymi til að gera svona. Já, og þú veist, þú bara varst einn af fyrstu mönnum inn. Já. Frá búin að vera viðl og þetta fór upp á því. Þannig að frábært fólk, frábært samfélag byggir frábæra hluti og það, svona ein af kórónum tímabilsins og ársins að fara að koma þarna á þessu úrslitakvöldi 28. mars, Next Level Gaming Egilshöll. Sko, núna veit ég ekki hvernig rúturnar virka, sko, hvort þú þurfir að vera að drekka í Keiluhöllinni, sko, eða hvort þú megi taka rútuna niður í bæ. Það er alltaf svona rútur frá Egilshöllinni. Hérna var að tala hinsegin rútur, ég skal viðurkenna það, en já. Nei, en þú veist, kannski má taka rútur líka, ég veit það ekki, en það er svona annar bónus, skilur við. Það hefur verið stundum svolítið, þú veist, kannski erfitt að halda kvöldurinn gangandi, mikið rífandi stemming, svo erum við bara, þú veist, einhvern veginn á Smáratorgi og þú veist, leigubíllinn kostar annað nýrað og svona. Já. Þannig að það er kannski að komast að því hvernig það verður, en ég ætla hana í Turbohöllinni, Next Level Gaming, það verður, þetta verður gott kvöld. Já, mjög gott kvöld og bara ótrúlega skemmtilegt. En síðan er annað skemmtilegt sem að við fáum á skjá núna, Pick'ems. Þessi var postað inn á Facebook síðan okkar fyrir smá síðan og endilega allir taka þátt í því. En hér sjáum við Pick'ems skorið eins og það stendur akkurat núna og það er 68% af landsmönnum sem að spá Þór Akureyri sigri hérna á móti KBO, en ég er með KBO sigur. Já, það eru fleiri sem að spá Þór sigri heldur en vilja fara í ESB, það er bara hannig. Ég er ekki búin að kynna mér það, ég vil kynna það, en við tökum það. Þetta er geggjað framtak. Já, ógeðslega skemmtilegt. Alltaf gaman að taka þátt í einhverju svona Pick'em-stóti og bara spreyta sig, skilur við, velja sig í gegnum bracketinn. Við erum búin að sendast inn á milli framleiðsluspjallinu og mótastjórninni fyrir Counter-Strike, svona alls konar. Misgáfulegt. Það er einhver sem hefur með súst, bara til að taka þetta allt saman. Já. Og skulum ekki nafngreina hver það er, sko. En þetta er gaman, sérstaklega, þú veist, vinahópurinn tekur sér saman, postar þessu öll í chatið, þú veist, og þá er það líka svona smá bandir og það er smá svona, hei, þú hélst að þessi myndi vinna en þú hefur rámt fyrir þér og pikka með þetta ónýtt. Þetta er eitt af skemmtilega sem ég ger á hverju einasta majori og nú er búin að replikita það fyrir íslenska CS og ég elska það út af því að það er alltaf gaman að svona láta smá undir þegar þú veist, það er ekkert peningur en þannig, en svona stolt og heiður að hafa rétt fyrir sér og trúa á liði sem að mun fara alla leið. En áður en að við kíkjum á leikkvöldsins sem er nákvæmlega þetta, það er Þór á móti KBO, þá langar líka að sýna bracketinn eins og hann mun spilast. Þetta er 6-liða bracket og ég hlustaði nú á Palla Bonda og RMS? Ég maður það ekki. Skiptir ekki máli. Hann er flottur samt. Ég er búin að fylgjast með lengi. Þau voru að tala mikið 6-liða úrslit. Þetta er í Cologne. Já. Þeir höfðu aldrei séð þetta áður. Þetta er eitthvað nýtt. Þetta er í Cologne. Já. Þetta hefur verið lengi. Þetta er mjög algengt. Já. Þetta er í rauninni, sko, það sem þetta gerir er að þetta býr til í rauninni, númer 1, þetta gefur deildinu meira vægi. Já. Og númer 2, þetta leyfið er að halda mótafyrirkomulag þar sem hún sleppur við double elimination. Og double elimination verður vandamál bæði út af leikjálagi fyrir spilara og út af bara tímalengt. Þannig að þess vegna verður þetta format fyrir valinu. Þetta er auka vika sem að þetta sparar og við skulum bara orða þetta nákvæmlega eins og þú segir. Þetta er meira vægi fyrir að spila vel í deildinni og ég meina það var bara hársbreitt frá því að við myndum missa KBO út úr þessu samhengi, hefði tapað einu leik og það hefði verið katastrófa með hvað þetta lið er gífulega gott. En Þór KBO mun spila til kvöld, sigurverðin úr þeirri viðureign mun mæta Dusty sem er 17. mars og síðan á 5. er SUS Saga sem verður hrikalega skemmtilegur leikur líka. Mæli með því að kíkja á hann. Þeir mæta Vega, sigurverðin úr þeim leik og síðan er 18. mars. Þetta er vitlaust tafla.
held ég. 2008. 28. mars. Sérstaklega sem að 19. mars þarna spilast og síðan þarna úrslit. Já, allt í góð. Ferðumst aftur í tíman, tilkynum liðunum. Já, en já, 19. mars er undanúrslitaleikur, Vega á móti Sús eða Sögu og síðan 28. eins og við kynntum áðan verður úrslita kvöldið. En, ok. Það er best of 5. Það er best of 5, já. Eins og allir góðir úrslitaleikir eiga að vera og bestur í kvöld og svo framvegis. En núna er komið að því. Það þarf að hringja bjöllur inn því að við erum að fara að fá fyrstu úrslita seríun okkar á þessu tímabili 26. Ég kalla fram lið Þórs. Það hljómar rosa mikið eins og að tala jólin, Tómi. Það er fyrst í úrslitum, þá það að hringja bjöllum og eitthvað. Já, þetta eru jólin! Það eru jólin hjá Tóma, það er staðfest. Þetta eru jólin. Bjarni, Stjáni, Mozart, Leflöf og síðan kemur Blasterinn inn. Hann spilaði senstu 2 seríur. Viktor er út, kastað til hliðar og svona fyrirfram var ég ekki að búast við rosalega miklu breytingum hjá Þórsliðinu en að koma með Blasterinn var, já, það virkaði. Þú veist, þeir eru með sigur á móti Vega, þeir eru með bara samfærandi sigur á móti Vega og samfærandi sigur á móti Hyper. Að sjálfsögðu aðeins meira samfærandi á móti Hyper heldur en Vega er náttúrulega stærri kaliber og hann er að performa drengurinn og mér finnst það bara ótrúlega skemmtilegt að sjá. Statsarnir sem að Viktor var samt að posta voru svakalegir. Hann var með 1 sléttan en fyrir náttúrulega seríun á móti Vega þá voru þið búin að tapa meira en voru búin að vinna þannig að ég meina stundum er það ekki statsarnir, skilur við. Stundum er bara virka ekki hlutinir. En býta aðeins. Opnanir á Viktori 50-33. Já. Þetta eru 83 opnunar tilraunir. Já, það er ósvægt. Það er bara svakalegt og einhvers staðar þá tapar þessu út en það virðist vera eins og Mozart sé að koma inn og taka meiri opnanir og akkurat núna er Mozart í formi og það er stór hættulegt fyrir KBJ. Já, Mozart hefur alltaf verið einn af þessum leikmönnum sem að ég hef alltaf verið að bíða eftir að, þú veist, sjá hann bara verða geggjaðan, skilur við. Og hann á svona rispur þar sem maður hugsa bara wow, ok, skilur við. Og þegar hann fer á þannig rispu þá er mjög gaman að fylgjast með þeim. Ef þú ert að fá inn Blaster, ef hann er blasting on all cylinders og Mozart er í stuði, að þá ertu með ansi flott dúo þar sem að getur gert alls konar glundrúða. Við vorum alltaf búin að tala það með Viktor alveg, skilur, út síðasta tímabil sérstaklega, þarna væri bara stórstjarna rísandi, þannig að sjálfsögðu er það smá högg kannski að missa hann, en þú veist, það er eitthvað við lið sem að ná að vinna, að það er alltaf eitthvað svona magic sauce, skilur við, þú veist, það er bara eitthvað, stundum virkar það, stundum gælar það, stundum ekki, og það verður mjög áhugavert að sjá, Þór, einhvern veginn, búin að vera í 2 tímabili röð núna með stíganda svona seinni partin á tímabilinu. Hvað ætlaði að gera í þessari úrslitakeppni? Nákvæmlega. Þá kíkjum við á lið KBJ og síðan eigum við vídeóið svona fljótlega. En það eru engar breytingar í liði KBJ. Það er bara Edison, Ofvirkur Solo, Nonni og Rodríguez. Þeir fara í gegnum tímabili með 3 sigra og 4 töp. Einu fleiri tapi og einu færri sigra heldur en Þór og það sést alveg á stöðsunum en þegar þú lítur yfir liðið þú veist hver stjarnan og þeir spila í gegnum hann en það sem er hættulegt við að Edison sé þessi stórstjarna er að þegar þú hugsar Edison þá erum við að skoða opnurnar hans og þær eru stjarnfræðilega háar 45-33 fyrir ekki og þú veist, hann er að opna allt en síðan þarf það að finna ykkur að lokara og þeir hafa verið að spila rosa mikið gennum Nonna sem er þessi passífi leikmaður leyfa Rodríguez og Ofvirkum líka að fá einhver opnanir en Edison verður að vera heitur í þessari seríu ef þeir ætla að reyna að fá eitthvað sigur einna. Það vantar mid-round firepower. Já. Þú ert með aggressíva spilar þarna inni sem að er í rauninni sko, Edison, Ofvirkur Rodríguez þetta er allt gæjar sem að geta sinnt sínu og geta komið með smá aggression mér finnst vanta, Nonni hann er mjög góður sérstaklega ég myndi segja að hann var í closer ef eitthvað er Solo stendur svolítið eftir sem svona
þú veist, aftur mjög góður varnarlega en hann þessi mid-round playmaker sem þeir þurfa til þess að taka þessa opnun og snowballa því yfir í sigur, ég veit það ekki en það verður, aftur bara áhugavert að sjá hvernig þeir leysa úr þessu, þeir eru að fara að mæta Þór hérna, Þór á uppleið, það er ekki mikill munur á þessum liðum í stigatöflunni, alveg hluti sem hefðu getað fallið KPÍ megin sem að gerðu það ekki en mér finnst vanta, þú veist, þú ert með svona sterkar opnir eins og þú bendir á, ef þú ert ekki að konverta nóg, hvað ert að tapa þessu niður og þú veist, er það í bara postplant eða retakes eða er það í mid-roundunum þar sem þú ert kannski aðeins að overextenda, þú ert að láta pikka þig, þú ert ekki að breyta einsmanns yfirtölu í tveggjamanna yfirtölu, í þriggjamanna yfirtölu og svona tjóka út þessi ránd. Akkurat. Við eigum síðan vídeó, við ætlum bara að kíkja á það akkurat núna og ég á búin að greina þetta örlítið og Þór eiga Hauk í horni, skal ég segja þér. Þeir eiga Miraz sem að búið að vera mjög sterkt fyrir þá en ég held að þeir fari frekar í Anubis sem búin að spilast mjög vel fyrir þá svona undanfarna vikur en þeir geta alltaf, ef þeir vilja, fara í Miraz og við erum ekki búin að sjá mikið af Miraz spila í deildinni akkurat núna. Bara alls ekki. Og Anubis gæti þess vegna verið bara þriðja mappið. Þór bara Inf, þeir eru búin að gera það ítrykkað, banna Dust 2 og Inf. Ég hefði viljað sjá þá taka Dust 2 út, bara þegar ofvirkur til besta mappið hans. Já, en þú veist, þú getur ekki bannað kringum eitt spilara, þeir taka þarna út pocketpickið hjá Þór, segja við ætlum ekki að láta nappa okkur í Miraz, okkur líður ekki endilega vel í Miraz, þannig að við skulum frekar bara spila þessum uppa sem við vitum að við getum mætt og við getum gefið þeim góða samkeppni. Anubis, first pick hjá Þór. Nú gæti eiginlega bara 100% að vera að pikka þarna KPÍ og bara besta mappið þeirra og Dust 2. Fyrirgefðu, út af því að Dust var ekki bannað, þá það pikkað og þetta akkurat núna á blaði staðan 1-1 við erum farið map 3. Bara með hvernig vídeó er að spilast út. Ancient second round pick bannið hjá Þór hefur verið í dágóðan tíma, ópast tekið út og við förum í núk. Þetta mappool eins gott fyrir þessi tvö lið fyrir utan Mirazið og hægt en Anubis og Miraz eiginlega jafn góð map fyrir Þór og við fáum KPÍ aðeins sterkar inn því að þeim líður aðeins betur í Anubis. Í Dust? Nei, öll liðin geta spilað öll þrjú mappin. Já, ok. Mjög vel. Þá er ég að fylgja þér, þá erum við bara sumblásið. Á meðan þú veist KPÍ er ekki búin að spila Dust 2 einu svona á tímabilinu held ég. Nei, þeir eru ekki búin að spila Miraz. Nei, og ég meina, þú veist, það meikar þá sens, þú veist, það gengur þá upp og við skiljum af hverju þeir taka það út í första rotationi. Það hefði verið bara first pickið hjá Þór, eða þeir hefði fengið tækifæri að taka, vita það að KPÍ standa þar höllum fæti. Anubis var það vinsælt þegar það kom inn í púlið. Við Íslendingar eigum það til svona taka ástfóstri við möpp og mér fannst Anubis svolítið gera það. Það voru allir svona eitthvað, loksins, eitthvað annað sem skemmtilegt að spila heldur en núk og tók fókusin í smá tíma. Mér finnst áhugavert náttúrulega, þú veist, Anubis, núk, svo bara Dust 2, það var allir sett inn hundruðir ef ekki þúsundir klukkutíma inn á Dust 2 á einhver tímbúti, en það eru þessar ofurstjörnur á Dust 2 sem að geta slögt á heilu liði, einisins liðs ef þeir fá tækifæri til þess. Dúelin sem við erum að horfa á akkurat í allavega Anubis sem fyrsta mappið okkar verður klárlega, þú veist, þetta Mozart að búa til play á vappanum en síðan verðum við að vera að horfa til Edison, þessi tvei leikmenn sem við tölum í byrjun. Hinum megin, þú veist, það eru þessi closer að KPÍ sem eru svona spurningin og það er augljóslega að horfa á Nonna. Hann er leitrand spilari og þurfa að fá eitthvað production frá Rodríguez. Hann hefur verið spurningamerki en fanat inn í leikinn, hvernig heldur þetta fari? Sko, ég er orðinn svolítið peppaður. Ég ætla að segja það, sko, ég ætla að segja 2-1 KPÍ. Ok. Ég ætla að pikka það. Þá verð ég verð að hoppa á Þórsvagnin enn og aftur. En við ætlum að kíkja inn í Anubis og úrslitin hefjast hér. Sko, það er einhver tilfinning í mig, Tommy, að ég held að KPÍ sé að fara að koma sneldu villisverðin inn, sko. Og mér finnst svo gaman núna að fá Anubis eftir breytingarnar. Mér finnst virkilega skemmtilegt að sjá hvernig liðin að spila þarna af vatnið, að spila miðjuna. Mér finnst þetta að vera orðið miklu dýnamískara og skemmtilegra mapp með svona play hægri vinstri og
það eitthvað svona sem við höfum eftir að sjá hvernig fer en Edison, hann komin hérna út af Blaster, aftur móti pikkar einn á miðjunni, stiltur hún á fastur bak við hurðina og hann felldur Edison með mann inn á A, Solo með LeFleur og þá það Stjáni og Mozart til varnar, bara Mozart eftir. Mozart upp í heaven og Solo lokar þessu og KBO tryggja sér fyrsta rándið í þessu fyrsta mappi, í þessu fyrsta úrslitaleik. Já, 6 liða úrslitaleik. Hvernig orðum hann? 6 liða. Þetta eru bara undanúrslit, þetta eru fjórðungsúrslit. Fjórðungsúrslit, já. Eða þriðjungsúrslit. Já, alltaf. Við erum verið í þriðjungsúrslitum, Tommy! Herði, þetta var bara flott pistol. Já. Lítið af svona vörnum, við horfum það samt, sko, Þór voru með 2 menn inn á A, bara ná ekki að finna Edison sem hann að skapa það mikið glundfráða. Blaster gripið með buxurnar á hælunum aðeins og framalega á miðjunni og rándið fellir svolítið í kringum það. En það sem varst að tala áðan í sambandi við vatnið, það svo gaman svona í kringum að geta hótað að gera þetta, fá utility frá terrunum og búa til aðeins meira delay á hvernig rándið að fara að byggjast upp og þetta það sem við höfðum í öllum öðrum möppum og flestum öðrum möppum sem eru meira svona aðeins meira CT-setted en við höfðum ekki Anubis fyrr en núna. Og Blaster, hann að stilla upp í play hérna, finnur Rodríguez þegar smókur fellur mót Edison. Rodríguez gefur líf sitt fyrir opnun en Edison heldur lífi, stjarnan í liðinu, kom með gott gránt þarna í miðjunni og þetta pressa á LeFleur og Mozart sem í vörðinu þá aðsæðinu. Popshot frá Diglunni, komnir út 5-7, opnar! Solo liggur í valnum en LeFleur á ekki lengi eftir lifað. Mozart lifir ennþá í heaven. Þeir eru komnir inn á A. En hvað getur Mozart gert hérna? Þeir eru 3-2. Tók of langan tíma fyrir það að finna Mozart þarna. Ofvirkur þarf að gera stóra hluti hér. Hann lætur sjá sig þarna og hann að leita að Stjána. Finnur hann! Tekur allt og langan tíma í að kíkja hann inn í A-lobbyið, var að bíða eftir mögulega smókinum en 2-2 akkurat núna, bomban ekki farið niður, feikar, plantið, Mozart svingar og ekki hittur, flassið eins og gott, Nonni leitar ennþá af, Mozart, finnur hann, ofvirkur, einn eftir, mótið 2, tíminn naumur, þarf að henda niður bombunni, getur það ekki og þetta eru fríir AKR og KBO, þeir tapa anti-ígónu. Já, vestarándið til þess að tapa í leiknum, Tommy, við höfum séð það oftar en einu svona oftar en tvisvar að þetta getur leitt til algjör stórslys þegar kemur að efnahagnum í öllum hálfleiknum hjá liðinu. En ég set smá spurningamerki, af hverju var bomban ekki löngu farin niður? Já. Nonni stendur inn á sæt, hefur hann smókað, það einn stað, þeir vita þá báða þarna uppi. Algjörlega. Þeir geta bara kíkt vinstra megin, geta bara kíkt hjá kassanum og ofvirkur getur haldið með AK-num. Getur með þess að tekið passíft angul ef hann vill það og þegar þeir eru að krossa inn á það, whatever. Og svo loksins, þegar smókurinn feitar, þá tappa þeir bombuna eins og þeir sé að fara að beita þá í að kíkja þar sem smókurinn var og þá eru ofvirkur að fela sig bak pillar og horfa eitthvað annað. Já, þetta var samskiptaleysi, Tommy, og þetta geti kostað á töluvert meira heldur en eitt ránd til það. Heldur betur, efnahagurinn í rusli en þeir eru allan að forsa inn í þetta ránd sem að ég er hrifinn af, setja press á CT-ina. Þetta lappi gegnum smókinn inn á miðunni. Blaster komin í aftalega stöði, Faro hausaði beint niður 22 HP á honum, nær samt einum, stórt en áður en smókinn blúmar, þá krossa þeir yfir. LeFleur spila passíft angul, hrifinn af þessu. Edison, nei, getur ekki verið. Rodríguez, allan að LeFleur niður en 2-3. Rodríguez, risastór þarna. En þá maður í A-lobby. Reynir við M4, finnur hann, getur að tekið næsta fight, nei, en Stjáni lár. Það kemur ekki að sök, Mozart klárar þetta með að finna Edison. Ná samt plantinu, Tommy, það mikilvægt til að halda efnahagnum gangandi. Já, ná plantinu, ná líka 3 fellum. Og það er alveg spurning hvort þeir sé að fara að forsa hérna upp. Digla á Solo, mögulega sætta sig við bara uppgreitaðar pistlur. Já, ég meina, það koma tímapunktar í síðast þar sem þú vilt spila upp á efnahag andstæðingana hérna. En það er ekki núna. Það er, ef Þór hefði átt einn eftir, þá hefði ég viljað sjá Kalli bara force aftur. Já. Það var það tæft ef þið ná að snúa því við og Þór er algjörlega búinn að brjóta Þór
og setja þá í þessa leiðulegu efnarslest. Eitt var Bjarni. Tímarsvetting. Báðir fallnir. Alveg tómt. Hvað samskiptaleysið þarna. Mozart hins vegar kominn á CT. Þeir ætla að ríteka tveringinu CT-ið og einn í gegnum Faro. Eiga flass. Gott afturblant hjá KBJ. Nei, ekki lengur flass. Það sé farið, það gerði ekki neitt. Það er allir að koma hérna, CT eða Faro. Svo erum við góð stöðu til að gressa þetta. Taka tíma frá þeim. LeFluff eins og nær honum út. Smókar fyrir alóbíðin, 2 í tenginu. Tengismókar líka, Rodríguez með blaster, enginn á bombunni. Núna farar hann og Mozart fellur líka. Þetta var bara A-pop. Hitt á Bjarna með buxurnar á hælunum og pressan heldur áfram. Já, Bjarni með buxurnar á hælunum og eitthvað í höndunum, en það var grena í heldskipti. Og KBJ jafn að leika þarna. Gott, þannig að góð myndlíking hana. Sá þetta fyrir mér. Þetta var skemmtilega að spila hjá KBJ þarna, en það sem vinnur rándið fyrir þá er það að Rodríguez er algjörlega með line-up á þetta plant. Já. Hann veit nákvæmlega hvað hann er að fara að spreyja. Þeir eru ekki séns að diffjúsa þetta þó þessu smókaðir út. Ég hugsaði þegar smókunum kemur á Electric og hugsaði, já ok, þetta ránd er búið. Getur við vesk. En, nei. Og virkur. Býttu! Þetta er hættulegt. Stór hættulegt. Mozart í tenginu. Þeir vitum alla 3 leikmennina. Skemmtilegt pleiðana. Já, Rodríguez er komið með hellinga plássi og það alveg ódýrt. Geta í rauninni bara bústa þarna upp í hefinni það komið alóbíð. Þetta sem smókar fyrir alóbíð. 2 að koma þaðan. Þetta ætti að vera búið og gert og loksins nær ykkur 2 rándum í röð. Nei, fyrir ekki að Þór náði. Upp og sí. Já. Og ég meina, þú veist, sniðið þarna kalla bara sparið, halda þeim byssum sem þau komast í þarna. Þetta var góð tilraun, Dómi. Ég hef sagt það. Mjög góð tilraun og ég var hrifinn af flassinu út alóbí og 3 flæða þar út og Mozart í tenginu með degluna að reyna að fönnula þá inn. En þetta er þetta dýnamíska element sem er komið í þetta map núna sem að ég finnst svo gaman að fylgjast með. Það er svo mikið sem gerist í þessu vatni og gerist frá mismunandi stöðum. Ertu að fara 5 niður í vatn, ertu að fara niður stigan, eru þeir að koma út miðjugat, eru þeir að koma út Electric, eru þeir að koma út alóbí. Þú veist, þú getur kastað stöffi yfir þetta allt saman, í gegnum þetta allt saman. Þetta er skemmtilegur partur af mapinu og þetta er búið að breyta svolítið, finnst mér, Anubis frá því að vera svolítið einhæft í strategíu. Eiginlega orðið svona miðjana mappur þetta vatn. Já. Og við erum komin á Vappa og hinum megin M4-ar og 1 AK á línuna, þannig að þeir eru með range advantage. Sko einspurning, jú þannig að kom smókur. Ég var ekkert að spá eitthvað af hverju þeir eru ekki með spánsmók fyrir stiga. Það er gott en Rodríguez spilar mjög þröngt angul, Stjáni með 2 og nær að hörfa. Þetta er risastórt en það er ofvirkur að gera á móti. Þetta hvílir mikið á honum núna að finna pek jafn í liðum. Það tekur hvort að tengið gæti mögulega leynst einhver þar en engan að finna þar. Plast er 1 með miðuna og bakkar. Bomban ennþá í vatni á bakinu á ofvirk. Solo leitar. Kom í alóbíð. Fyrsta, nægur tími á klukkunni í raun og veru. Jútilið af kannski skortnum skammti en 2 smókar, 3 flush. Glættilega nóg fyrir 1 fake, jafnvel 1 fake. KBJ eru bara að bíða og vonast til þess að finna eitthvað. Geðveikur smók, Óli, geðveikur smók. Þetta keypti hellinga plossi. Það er ekkert verið að komsta það. Nonni var í klárlega stöðu til að gera sig risastóra. Hann var frítt að komast inn í kamera, inn í þristil. Hann þarf að komsa til í aðeins. Bara ekki láta sjá okkur pússlandi alóbíð sem ég mjög hrifinn af hjá Þór. Ég meina, maður spyr sig líka
ofvirkur á að vinna dúl, það verður að slowpúsa inn í línuna hans. Já. Hann tapar þessu treytið, þeir reyna að treyta, aðeins og seint, aðeins og hægt, gengur ekki og þá er þetta bara nonni einn eftir. Það er bara því miður ekki vænlegt til árangurs. Góð grensa. Grensaðan er í 52. Nonni inn á tengi. Stjáni hólar upp á tengi sem hleypir Nonna inn. Verið að treyta blokki út til hérna á B-inu. Mozart á vappanum komin í rótetið yfir. Þetta er sem komið gott pláss þarna á miðju til að fá eitthvað fætt. Engan að finna enn sem komið er. Smókur Blaster veit hvaðan þetta kemur. Blaster að minni Nonni með frakkið Mozart. Þetta er kombat vappi sem að Ísland á akkurat núna. Finnur annan þarna, Solo liggur í valnum, 3 á 4. Nonni hefur engan áhuga á að kíkja þarna út, hann er að beita skotir, svinga og breytar þarna Rodríguez Edison með frábært pick á Mozart. 2 og 2, bombar fara niður, búið að treyta í vappa, Nonni komið hann í hendurnar, báðir smókaðir út í Faro og núna koma þeir út, báðir með kit en ekkert jútil til að tala um, þannig að þeir þurfa bara að fæta. Góð lína hjá Nonna sem getur hörfað lengra inn í tengi og leyft Edison að taka kontakt eftir það. Þetta er sama plant og áðan tóð með spurning hvort að restina af liðinu sé með line-up á definu. Nonni rísa fragg. Vita bara einum Blaster. Það nær Nonna út. Edison er hann rólegur, heldur betur, sýnir sig ekkert, svingar inn í línuna. Er þetta nóg? Er þetta nóg? Ég held ekki. Jú, þetta er nóg, Tommy! Og Edison ekki ánægð með þetta. Þetta var sekúndubrot sem munaði þarna upp á. Þórsarar ræna þessari lotu. Þetta er bránum hábjartan dag. Hann var með rítið, hann var 100% ekki á bombunni. Svinga síðan inn í þetta. Það er gamla góða CS2 vætsvingi líka. En 4-3. Og þetta er Þór mikið í vil, sökum þess að þið er T-setið ennþá. Það er erfitt að vera CT í Anubis. Og líka, þetta var spurning hvaða lið myndi spara í næsta rándi. Það er gott. Og Bjarni fallinn. Stjáni nær bara einum. Enn og aftur, Björn að svíkja. Já, annar rándi í þessum leik sem við sjáum að falla svona. En er eitthvað stöff eftir, það er eitt blast að flýgur hérna. Blaster er blindur. Dugir blindur. Sýta tverninni, Nonni grípur í tekkuna. En hún gerir ekki mikið. Og já, það er counterað beint að þeir sé að stakka í tengið í postbandinu. Við gætum hæglega verið að horfa á 5-3 í hináttina bara ef að KPU vinnur þetta ránd á mig. Já, bara 100%. En 3 ránd í röð fyrir Þór og þeir eru konni með öll völd hérna í Anubis til að byrja með. Það er bara 1 gunround sem að KPU hefur unnið framan að í þessum leik. Vinna pistol og svo vinna þeir hérna tekku playið sitt. Já. Sparið og vinna sér gunround eftir það en Mozart opnar hérna á móti Edison og Blaster hann stendur framalega en hann er gripinn með eitthvað í höndunum. Flassi flýgur, Rodríguez gott flass til hann á Mozart af línunni allavega. Hann er komið góða fastegn þarna í miðjunni en þeir svara. Pússa bíð, konum með mikið af plássi og gæti hæfilega ná ofvirk hérna. Rodríguez heyrði Bjarna steppa. Og núna er mikil hreyfing í vörninni á Þór. Róta þetta einum leikmanni yfir á bíð, Stjáni smá vesen, góður molli hins vegar en Nathan kom í genum bíl og bíð. Rodríguez þundersteppar þarna allt bíl og bíð.
skot fyrir Mozart og það ofvirkur 1 eftir og skugginn selur hann þarna og það 6-3. Það var eitthvað svona ég að spá hvað íslenska orðið lýsir þessu best. Enska orðið shaky, skilur, þetta var skeikult eða eitthvað. Skeikult mjög gott. Þetta var, hún horfðir á KPU-þarna, þeir voru í mjög skemmtilegri stöðu en Rodríguez reynir að hlaupa, svo hættir hann við einhvern veginn að hlaupa, hann vætsemingar ekki, þú veist, þetta svona, það var hik og hik bara saman tapur. Sko, þetta eitt sem að mér langaði að tala öllítið og fyrst að við erum bara með pistols og pikka, þá getum við alveg eins talað það. Midroundin hjá Þór eru mun betri heldur en hjá KPU og þetta bara reynslan sem að bæði Bjarni og Lifluff komið inn í liðið sitt. Þeir eru með hugmynda hvernig þeir vilja spila midroundu og við stáum að þegar þeir pussuðu þarna bílóbíið leið og þeir voru konið með eitthvað midkontról. Já, vissulega hann það var að fæta móti Rodríguez og það svona fer til fjandans en það hugmynd, það eitthvað að gera í rándinu. Það fer samt ekkert það mikið til fjandans. Þeir tapa mannum sem þeir sendu í lörkið til þess að ná mapkontrólunni, það var fullt af info, þeir ná að byrja að rótita manni af A og eru tilbúin að taka mótið þeim í plantinu. Það spilast alveg út þeim í vil. En hérna sjáum við KPU búin að svona smjúa sér inn á B-sætið enn einu sinni og koma bombunni niður! Oj, blaster! Þetta leikmaður sem þeir fá inn einmitt. Þetta var ógeðslegt skot þarna. Situr á 16-6 sko. Hann alveg að gera út af það. Skælbrósandi podcastari að alveg rústa KPU. 16-6 og 10-4. En við vissum þetta fyrirfram. Þór eru sterkir í sínum mappikkum og þetta telur virkilega þegar þú ferð inn í besta 3-seríuna þegar þú ert með bara virkilega sterkt heimamapp. Hvort sem að væri Anubis eða Mirage en þetta opnast allan á ofvirkur nær loksins að mynda vappan og búa til opnun fyrir sitt lið. Já, og við skulum nú alveg, þú veist, við skulum halda því til haga og við geti alveg bara kveikt á akkurat núna og loka þessum hálfleikinn fyrir KPU. Blaster, hann í stuði hérna, taka móti ykkur að gressunni, en gripinn þarna framalega. Líka frábæra opnun og konið með gott plás. Gætu tjannað það núna og splittað aðeð og gert það virkilega erfitt fyrir Lifluff sem þarf að spila með bakið í smókin og horfa í kameru. Ógeðslega erfið staða, ekki komið rotate heldur. Lassi fyrir kamera og Rodríguez æðir út Lifluff einn í vörninni. Það marga hér nær engum. Bombur ætti að fara hérna niður og Endor spar. Gæti þess að verið en þeir eigaleg kannski ekki frábæran peningar. Ég meina, þú veist, af hverju ekki að fara í exit? Þú ert í 5-2, bombarnir fer niður, þú ert ekki með neitt info. Það allir leikmyndir hann að fyrsta skotið. Þú ert ekki að fara að vinna með vappa í rítekinu. Já, spara vappan upp úr þessu en Edison byrjar að elda. Hoppar yfir Edison. Eigum vappa. Já, ég veit að þetta alltaf svona, þú veist, so you're saying there's a chance. Já. en horfðu á efnahæðina núna. Þú veist, væri ekki betra fyrir það að vera með 2 byssur og vera að kaupa 2 minna hérna. Það væri 100% betra, sérstaklega því að Bjarni með Díkul, hann droppaði M4 og Stjána sem að, náttúrulega B-leikmærin með honum og þeir eiga gífurlega lítið jú til. Þeir teglu lítið jú til, þeir eru sparið í tapis og rándi. Meirist þeir að spara ef þeir mista, þú veist, 3 eða 2. Úf, bjargar nonna þarna. Já, þetta er senast rándi. Aðeins. Já, maður ofpeppast í MR12. Herri, Bjarni, hann í bakinu á þeim. Þeir hafa ekki hugmynd. Vita núna. M4 hefði gert eitthvað hana. Bjarni droppar, já. Snirtilegt, þetta er sem komin í mjög framalega stöðu og það er enginn í raunin að halda aðinu. Blaster komið fyrir utan, þannig að þeir eru búin að einangra inn á sætinu, fá ekki lobbyið. Verða að fæta fyrir Heaven, en KPU vilja alls ekki gefa það frá sér.
Það er eini gríðastaðurinn þeirra. Mozart á vappanum, hann fellur núna. Rodríguez. Lár setur á vappan. Bjarni með vappakilla Rodríguez. Það er allir að flakka milli á vappanum. Þetta heldur myndi aldrei sjá. Ofvirkur að fara að mæta Bjarni á vappan. Nei, hann skiptir yfir í M4. Sungi kemur hérna. Það fæta Bjarni í Heaven. Eiga það núna, Ofvirkur skiptir í vappan. Blaster þarf að halda Heaven, en það bara gerist ekkert kitt á Fluff. Og nú kemur gamla góða stapphattið á Fluffinum. Segir svona. En, veistu, ég var svona að byrja að fara niður það að vera lítið út fyrir að vera rosalega heimskur fyrir að kvartinu því þeir hefði ekki sparað sko fyrir síðasta ránd. En svo bara kom í ljós að ef Bjarni hefði verið með M4 og það bara pikka Ofvirk og... Nei, bara 100%. Þú veist, það er allavega töluvert meiri líkur á því. Við skulum alveg segja það. Já. Með M4 í höndunum, jafnvel MP9. Bara MP7, það svona. Hann gaf M4 til Stjána, en fyrsta rándið hefjast hér Þór með afgerandi fórustíðuna, sérstaklega eftir CT-áleikinn sinn. En hvað gera þeir í fyrsta? Bomba rakleiðis hérna yfir í 5-una. Bjarni heyrði þetta allt saman, veitar Rodríguez þarna framalega, en það er stakk í púlen, Fluff, hann afgreiða eitt síns liðs, Tommy! Fluff! Hann er að fara í kvot! Búin að hausa solo! Hann er að fara í kvotin! Hann er ekki búin að hlaða! Hann er ekki búin að hlaða! Hann er búin að elda KPJ hérna! Fluff kemur inn í þetta ránd og bara lokar því eitt sinns þess. Hann er að horfa á 3 manna stakk í stiganum hann á Tommy og hann afgreiðir á alla. Getur einhver útskýrt fyrir mér hvernig ósköpunum 3 uspur geta ekki afgreitt 1 Glock sem að White Tók hann skaða eða? Eitthvað örlítið. Bara, þú veist, hittur í búkinn. Einhvers staðar. Þetta var rosalegt. Hann ítti ekki á R1 sinni í þessu rándi, sko. Þetta var rosalegt, Tommy. Já, eftir þetta ránd var ég KPJ-ari bara GT Go Next, sko. Þetta var svakalegt. Þetta er svona ránd sem þú tekur pásu eftir. Þeir eru alltaf að labba inn í smóki, en ég veit ekki að þeir eru að fara að labba beint fyrir Blaster. Blaster er í bústinu. Það eru 3 fyrstur sem að hamra í gegnum þennan smók. Ofvirkur nærna einum. Það eru bara skaðabætur. Ég hef verið að valta yfir á hérna í íkónu sínu. Borgar sig ekki alltaf að vera fljótastur. Mozart þarna fyrstur fremst í flokki og hleyp beint inn í Ofvirk. En þetta var tilraun hjá KPJ, en hún því miður endaði ekki vel. Lappa beint inn í búst þarna hjá Þór. Og Þór hafa bara, skulum segja að Tommy, bara verið með númerið hjá KPJ í þessum seinni hálfleik í það minnsta og megnið það fyrir hálfleik. Blaster er 1908. Hann er að elda KPJ. Fluff eiga mjög sterkt sjóin líka, sérstaklega tryggja þeim förstrándið. Því að svona leiki geta dreigist á langinu og ef þú tapar fyrsta rándinu. Það byrjar að vera aðeins jafnara. Bomba píkuð upp í miðunni og bara hægt default Bjarni að halda henni í 5. Þurfa að klíra út vatnið og hafa nægan tíma til þess. Búið að breyta miðjunni, hann bara yfir skotsvæði. Já. Allir bara að æfa sig. Nóg af jú til. Flaskins verið yfir og lefa Edison að finna ykkur fætinn inn og hann gerir það. Það er Mozart hinum einn sem liggur í valnum. Sem hefur átt bara svona hægan leik. Hefur ekki þurft að gera neitt rosa mikið. Nei, og ég meina þú talaður þetta fyrir leik, Tommy Edison þarf að vera maðurinn sem opnar randinn fyrir KPJ. Hann situr á 8-10 akkurat núna. Við viljum fá Rodríguez og Solo meira inn í að tryggja svona, og Ofvirk líka sérstaklega á vappanum, að tryggja svona annað og 3. pick. Já. Og svo geta loka rándum. Búið að vera alveg þó nokkuð bombplant, en það vantar bara herslumunin hérna hjá KPJ, en eins og vantar smá samskipti, smá sjálfstraust. Tímasetningin á púsinu, góðu smókurna fyrir lobbyið sem að einangrar Fluff sem kemur einn í gerðum smókin og Rótiti kom með fyrsta gunnurándi hins vegar til KPJ sem eru
Já, Bjart hérna, Bjart yfir Anubis. Já, fyrsta gunnáti, þriðja gunnáti sem þið vinna bara í hálfleiknum eða eitthvað. Já. Eða fjóruða. Í leiknum, alltaf að segja. Droppiði AK á blaster. Núna. Þeir gera það á bakinu á 4K hjá Edison. Já. Þannig að er drekinn að vakna. Drekinn að mörgum talin einn hæfileikaríkasti og besti Counter-Strike-spilarinn á Íslandi. Yfir á AF, vel tíma sem smókurinn kíkir inn í smókin áður en hann blúmar. Ofirka komin í rótitið, situr inn á AK í höndunum, gæti gert gífilegan skala og gerir það! Nær hérna 3! Rótitið komið, Edison 1 tilbaka og Blaster 1 eftir. Blaster! Ha! Nei! Þetta er ótrúlegt! Tommy! Ó nei! Ha! Hann eldar þá með AK í höndunum, einhver að droppa AK á mannin! Hann þurfti þess ekkert, hann afgriði það líka bara með tekkunni. Ofvirkur hélt að væri búinn að gera nóg með 3K inn á eftir að Rodríguez fellur hræódýr þarna en Blaster beilar þá út og eldar KBO 1-3. Hefðir ekki geta beðið meira af Ofvirk í þessari stöðu. Hann er einn í seldri stöðu inn á sæt og hann finnur 3 Tommy, Edison strax með 4, 3 á 1 og Blaster snýrir sig í höndunum á þeim. Þetta má ekki gerast. Þetta bara má ekki gerast. 9-7 lítur allt öðruvísi út heldur en 10-6 Tommy. Mjög doable. Sérstaklega út af því að Þór hefur verið að fara inn í mjög shaky kaup. Þú sér kaupi núna 3 mökkur, 2 AK-ar. Þeir hefur verið komnir upp við hlið Þórs. En allt kom fyrir ekki. Mozart gerði, nei fyrir ekki. Blaster gerðist. Geðveikt flöss þarna. Þessum hafa verið frábær Þórsmegin. Búin að finna Ofvirk þarna líka. Og eftirslegin hann er lokaður út. Þetta er bara munurinn á frábært runnandi liði og já, bara einhverju pöggi. Flössin eru svo góð. Eftirslegin blindaður. Reynir að fara hann í gegnum smókin. Gengur ekki upp. Byrjar að henda Nonni. Minnst að Bjarni byrjar að vera eimstjarna 11-6. Ég er í sjokki sko. Þetta er rámt. Skemmtilegt líka pocket strat. Bjarni veit, ok, við hefum ekki mikið pening hérna, við vorum low í senasta, við ætlum að taka bara poppa á bíð, ég er með góð flush og við tökum bara gott afturplant og rústu þeim. Tökum bara stakkin tengið og þetta verður bara þægilegt. Execute það, geðveik flush, komast einfalt inn á sætið og þetta er bara 10,5 í einhvern sko. Já, engin óþarf áhætta heldur, engin eitthvað að reyna að taka vatnið og á okkur staða sem hægt var að grípa. Nonni, deglu í höndunum, ekki fara að landa miklu. Stjáni, aggressív staða hérna og gæti verið að gefa frá þessu byssu. Nei, það er engin byssa sem mun detta hérna. Hann hitti mér þessi Edison. Tekur hérna 2 skot og Edison kemur í hurðina, spottar hérna af Bjarna, nær Stjána. Stjáni er búinn að gera no. That'll do. Þú veist hvernig það endar. Jæja. En Stjáni, ég hefði svarið það að hann hefði að falla hana yfir á aðinu. Sérstaklega þegar hann er skotinn úr áttinu sem hann er ekki að horfa, horfir í þá átt, þá er leikmaður komin í var, hinn leikmaðurinn píkar hann, þeir bara tengi ekki kúlunum og Stjáni stendur það af sér 6-12. Tommy Þór eiga séns á að loka fyrsta mappinu hér með sannfærandi hætti. 24-9 á Blaster. 24-9. Það er rugla. Þetta er bara... Í 18 ándum sko. Já, í 18 ándum. Hann er að leika sér.
líka bara sjálfströsti þegar hann swingar inn í senasta leikmannin í kamera. Næst efsti maðurinn á server Mozart á 15 mínútur. Já. Ég ekki breyki í blasterinn. Skemmtilegt núna, þetta í fyrsta skipti í öllum leiknum sem við sjáum alvöru spil upp á kontról í vatnið þarna, en Solo lætur beita sig út þarna og Rodríguez, hann endar með of mikið í fanginu, 2 leikmenn. Já, Solo góður stuðið hins vegar, smókin að feita, en Þór ætti 100% að gera sig grein fyrir að það einhver sem að laumupúkast hér. Skotarna frá Nonna yfir alveg Fluff, Bíl í kontrólið, farið úr höndunum á Þór, en lítið ekki ennþá, ofvirkur, gott frakk á blaster, Bjarni leitar, finnur fyrsta Solo í varg. Fyrir á móti 2, Mozart, fellur þarna fyrir ofvirk og Stjáni einn eftir á móti 2 til að loka leiknum, bombun á bakinu, Smokur til að fá þægilegt dúlinn á móti ofvirkum, hann blár og fellur hér, en hinn kemur Strönd. Nonni kemur Strönd, ekki með kill. Ætti ekki koma sök. Stjána letur heyra vel í sér og vel staðsettur. Já, Nonni góður stuð til að heyra þetta allt saman og koma upp á réttum stað. KBO vinna þetta ránd á versta mögulega máta líka. Lifir 1. Engin vappi nálægt til að pikka upp. Þetta er brekka. Núna þurfum við að KBO að setja 5 lótur í röð á stigatöfluna og ef við erum hreinskilin, Tommi, þá hafa þeir ekki sýnt mikla burði til þess að gera það framan af í þessum leik. Versta sem þeir hafa strengt saman hvað 3? Já. Mögulega? Já. Þannig að við þurfum að sjá þá setja annan gír ef þeir ætla sér að setja þetta í framlengingu hér og það byrjar ekki vel. Það var bara nema þetta sé svona eins og þú var að slæsa sig áður en maður fyrir að gera eitthvað svona. Já. Peppa sig. Já. Ég hnífa þig. Peppa! Nú svo þetta vappanum í miðju, nefnir peningur Þórsmegin og KBO vilja bara ekki slást þetta eins og staðan núna. Nei, vel tímasettur Molli, stoppa Stjána þarna frá því að komast lengra. Nú stendur við bústi að búast við því að Edison fái flassið þarna inn og Mozart fái að ná fríri opnun þarna á Edison. En allt kom fyrir ekki, hann komur í kameru og ætti að vera þægilegt að eignast miðju hérna ef þú ert í Þór. Ok, flassið þarna fyrir Rodríguez til að ná alveg kontról, en Bjarni komsar það. Vítum þá af einu fyrir utan að núna dreifist vörnin. Núna svona óþægilegt tímabil. Og á óþægilegt tímabili Bjarni að finna Rodríguez. Edison í rótinu, vita hins vegar að hann middleikmaður. Smoke fyrir kameru og þeir vilja talenta ofvirk hér. Framlega á miðunni. Núna spila á CT-inu. Nægur tíma ennþá, 30 sekundur, geta droppa. Solo þess að komin í vatnið og það getur verið gífurlega. Sér það ekki, hann missir af þeim, Tommi, hann missir af þeim bakk út miðjunni. Já, en þeir verða að hafa hraðar hendur hér og Solo, hann á frítt rotate yfir í tengi, en Fluff, hann á utilitna til að blokka Faro. Solo, fyrsta kontakt þetta koma núna. Til fellir bombuna, það eru 8 sekundur eftir. Þeir þurfa að taka hann upp og fara beint í plantið. Bomban mun fara niður hér, Mozart og Fluff á móti Nonna og Edison. Þetta er loka leiknum hér, Mozart geigast fyrsta skotinu. Færi sig aftar á pillar. Smókin að fara að feita, Edison tekur lína en fellur fyrir Mozart. Nonni líka, Mozart klárar þetta. Það er 13-7. Mjög samfarandi sigur Þórs á KBO hérna í sínu mappikki. Já, meira samfarandi kannski en við byggumstu við. Sérstaklega svona framan að þetta leit alveg út fyrir það að þetta myndi vera mjög jafn leikur. Já. En svo bara kviknaði svolítið á blaster. Hann var bara allt í öllu, allan leikinn var að trekk í trekk að skila fjöldafellum og fjöldafellum, já, líka vel við þetta. Það er gott sko. Og bara, þú veist,
Hvað getur maður sagt? Vantaði herslumuninn hjá KBO. Þeir voru svolítið óöruggir í aðgerðum, þú veist, middrándið þeirra voru hikandi þegar þeir fengu tækifæri til þess að grípa eitthvað, eins og þeir ætlaðu að grípa bíð, voru með leikmann, klemdan þar á milli, þá einhvern veginn eru þeir sko 2 sekúndum of lengi, það kemur eitthvað hik, Rodríguez einhvern veginn ætlar að fara í svingið, gera það síðan ekki, þú veist, tekur fætir einhvern veginn óþægilega, svo koma þeir inn og það bara fellur sjálft sig. Og það gerðist nokkrum sinnum. Ef að það hefði ekki gerst, þá gætum við verið að horfa á allt aðra niðurstöðu en staðreyndin það að gerast og það virtist ekki vera að gerast bara stundum. Það var að gerast oftar en við viljum sjá. Sko, ef ég ætti að brjóta hana leik niður í bara eins einfalda móla í mögulega þá var KBO bara að reyna að dífölda eins mikið þau gátu, en það var bara enga veginn að skila í niðurstöðum sem þið vildu. Þú veist, þeir voru komin sér í ágæta stöður, en við sáum þarna bara lið sem að Þór er búin að slípa sér saman sig kom með greinilega bara þægilegan bita í blasti sem að taka sín frögg og búa til opnanir og loka rándum líka eins og við sáum, og þeir eru bara að taka betri ákvarðanir, betri midrandkól, betri hugmyndir, betri protokolls, þannig að ég dálítið hræddur fyrir KBO þarna farandir í Núk, vissulega mapp ekki þeirra, þannig að þeir gætu verið í góðri stöðu, en þetta var bara annar klassi og við sáum alveg, þeim líður ekki jafn vel í Anubis og mögulega Miraz líka, það var rangt svo með þeir voru búin að spila Miraz einu sinni í deildinni og það var mútið Þór sem þeir töpuðu, þannig að þú veist, þetta þetta Haukur horni, þetta er þetta pocket pick, þetta mapp sem að þú veist á átt öruggan sigur og Þór bara þar í dag. Já, næst fáum við að sjá Dust 2. Eins og spái, sko, litapalettan í Anubis og Miraz svona svolítið svip. Já. Þeir séu bara rosalega góðir að sjá óvinni í þessari litapalettu og þá búið nú ekki gott fyrir KBO því að litapalettan alveg svipið í Dust líka. Þið geta Vibrance alveg upp í, sko, ég er með það svo hátt. Í 11. Ég er með það svo hátt að, sko, sandurinn og bleikur, sko. Þetta er fárúlegt. Kannski skjárinn eru nónýtir, ég veit það ekki alveg. Það gæti verið. Já, ég er bara spenntur að sjá hvað KBO geta búið okkur upp á sínum appiki. Þeir áttalega moment þar sem að þeir litu út fyrir að geta staðið í Þórsurum. Þú veist, Ofvirkur átti frábæra styrpur inn í þessu. Hann tók alveg nokkur ránd þar sem ég hugsaði, já, þarna er þetta komið. Edison líka, já, þarna er þetta komið. Núna er KBO að fara þetta í gang. En svo bara duttir ekki í gang. Þetta var svona eins og sláttuorfið sem hún svona tógar og hann svona og síðan bara slekkurinn á sér. Já, þetta var svolítið þannig. Það fór aldrei í alvöru sláttur. Nei. Það var bara svona pinkur eins og í gamla daga þegar maður var í unglingarni. En þetta er það sem er áhugavert. Hvað er það sem er að halda aftur af þeim? Af því þeir eiga alveg að vera með skotkraftinn, þeir eiga alveg að vera með getuna. Þú veist, það er eitthvað sem er að stoppa það frá því að raungera möguleikana sína í þessum leikjum. 100% þannig, en erum við ekki bara að tala að Triple B sé MVP-in í þessu Bad Boy Blaster? Jú. Þú veist, hvað ætlar að kemur ykkur öðrum það eða, þú veist, sástu rándið eða, skilur þú veist, þetta var rosalegt, Tommy. Hann spilaði þessu maður á eldi og það veit ekki gott fyrir KBO og þegar Blaster ætlar að mæta svona til leiks og hefur hann næra að halda þessu uppi út seríuna. Þetta allavega klárlega gerir tilkall að svona, já, bara klippu úrslitakeppninnar. Bara þetta ránd sem við erum að tala um á A-sætinu. Það var alveg suttalegt. Þetta er bara eitt af highlightum tímabilsins. Það er bara þannig. Já. En já, við förum yfir í Dust 2 Ofvirkur algjörum heimavalli. Þar getur hann karjað okkur yfir í Núk eða er þetta bara 2-0 fyrir Þór? Sjáum þetta smá. Það sem við erum að gera hér í dag er að við ákveðum að taka þátt í Skjálfta, styrkja Rafveiðiþróttasamband Íslands í því að gera þetta frábæra mót og eftir nokkra fundi með Rísi að þá ákveðum við að fara all-in í þetta verkefni og sýna hvað getu við hefðum í heimiliskerfinu hjá ljósleiðarann. Þannig að það sem við gerðum hér er að við tengdum hvert einasta borð eins og heimili. Ef við horfum í tölfræðina það hvað er að gerast á netinu, að þá er ekki verið að nota nema innan við hálft til 1% af heildargetunni sem að kerfið býður upp á. Þá erum við að tala um alla netumferð sem er í gangi hérna í húsinu.
Af því að hegðunin á netinu, hún líka breytast. Það snýst nefnilega ekki allt hraðan, það snýst gæðin. Hvernig er netið? Alltaf gott. Klikkar aldrei, sérstaklega hérna. Það sjúklega gott. Það hefur eiginlega aldrei verið betra. Netið geggjað. Það bara spotless. Bara gæti ekki kvartað. Bara aldrei upplifa betra net núna á laginni, ever. Ég er náttúrulega vön netinu hjá og afa og þau voru ekki með ljósleiðara. Þannig að við erum búin að leggja hérna í húsið 388 ljósleiðara og hérna fyrir utan þá komum við fyrir færanlegri tengistöð með 2 alveg risastórum swissum sem að sjá til þess að allir spilararnir hérna séu tengdir við umheiminn. Tengistöðin sjálf er svo tengd í burtu með 400 gig samböndum sem fara í 2 áttir til þess að tryggja öryggi hússins. Þannig að ef það kemur upp strengslit eins og hérna í hverfinu þá dettur skjálfti ekki út. Já, hann keyrði 24.000. Það getur alveg góð standi, sko. Ættir að gæða. Strákar, koma að núna. Nei, bílnúmer, já, það er BLT27. Já. Flott, maður! Ég sagði flott, maður. Já. Klokk 2 á mánudag. Klokk á, takk það. Já, bye. Come on! It's like a jungle sometimes, so it makes me wonder how I keep from going under. Driving big cars, spending 20s and 10s, and you wanna grow up to be just like this. Don't push me, cause I'm close to the edge. Veldu rafmagnaða Toyota tilfinningu með nýjum BZ4X. Toyota, förum lengra, fyrir alla. Pítur ekki á? Nei, ekkert. Fiskurum leiðist sjálfsagt jafn mikið mér. Ég held þú þurfir Red Bull. Orkudrykkin. Ég þarf ekki Red Bull til að veiða. Ekki fyrir þig, fyrir þá. Fyrir fiskana. Pítur, fylgstu með. Red Bull veitir vangi. Ekki slæmt en... Ekki svo gott heldur. Velkomin aftur, þetta
Þetta var svakalegt map af Anubis, en núna fá KBJ að svara fyrir sig. Þeir eru búin að spila vel í Dust 2, svona undanfærið allavega, þannig að sigra til dæmis Sögu 16-14 sem er aftur bara þokkalegt Dust 2 lið, er svona að mörgum talið eitt besta mappið líka hjá Ofvirk. Það og Nuke svona hefur verið debatið, er náttúrulega með stöðu skýrða eftir sér sem er náttúrulega, ef þú spyr mig, alveg frekar mikið indication að þú gæti verið að fara að skara fram úr í mappi sem þú ert að fara að spila, en þó eru allavega með þessa samheldni í sér og í forvitin að sjá hvort að við séum að fara að sjá, til dæmis eins og við sjáum hérna aðsætið, hvort við förum að fara að sjá waterfall smokein með þarna olboa smoke og drop niður og split þannig. Ef ég á að vera fullkomna hreinskilinn, Óli, við erum ekki búin að sjá Dust 2 spilast á okkar leikum á þriðjudögum, þannig að þetta er held í fyrsta Dust 2 okkar á þessu tímabili. Ég held að líka, og sko, mér finnst maður að fá 2 tegundir af leikjum í Dust 2, annarkvæmst farið í sjúklega high level leik eða þú fært bara mjög default leik. Já. Og mér finnst einhvern veginn ekki vera neinn stig þar á milli. Annarkvæmst ertu með mikið af ströttum og þú ert mikið að, þú veist, pressa, látið þér heyra, látið þér finna, þú veist, fá hreyfingu á vörnina, þú veist, stilla fallu upp í execute, fara einhvern veginn í gegnum B-lobby, gegnum lower, upp á shortið, þú veist, áður nú gerir eitthvað, eða þá þetta er bara eitthvað, defaultum, stillum upp shortið, förum inn á A. Og ég held að Þór sé líklegra til þess að vera liðið sem kemur með eitthvað hérna að borðinu, skilur þú veist, við ætlum eitthvað að pota í ykkur og sjá hvort við getum fengið ykkur til að hreyfa ykkur. En vandamálið er bara að þú veist, það virkar bara svo ógeðslega vel í Dust að spila bara default. Já. Ef þú getur verið með einn vel tökkarinn á B, einn á miðunni eða 1-2 á miðunni og svo 2-3 á A, þá ertu bara svolítið tilbúin í hvað sem gerist. Þú veist, þannig að já, mér líst vel á möguleikana hjá KBJ. Ég held að Þannig við förum í Nuke. Já, ég held það. Ég er það. Já, þar hefjast leikar allavega Dust 2 komið á stað. Mozart, hann ætlar að challengea það með lólobíð og beita inn á Blaster og Bjarna. BN2 sita sem fastast á bíl og í horninu. Bjarni passífur nærða einum, hausaði niður eins og þar. En Blaster hittir ekki skottinu sínum. Nonni með gott fragg, Mozart nær einu tilbaka, en er það nóg? Fjórða skotið frá því að serían hófst sem að Blaster hittir ekki. En hann er fallinn, 3-2 hér, LeFluff á dúlunum, Stjáni á dúlunum, engan armor, LeFluff með uspuna, smókurinn feitar og þeir eru 2 á longinu og hittum på sæ. Það er búið, ekki tókað langan tíma og þarna átti Blaster að gera meira. Já, ég meina setup er í kringum hann. Beitið er að sjálfsögðu til að fá til að púsa það inn, eða sjálfsögðu til að sjá hvort það sé að fara að nýta þetta setup, og Bjarni, gerir vel nær einum, hann þarf í rauninni ekki að ná nema einum þarna og þá var það búið að borga sig, en já, Blaster verður hann á einum ef ekki 2 þarna. Ok, núna veit ég líka alveg, þú veist, ég veit alveg að það er alveg stratt að fara long í pistol í döðstöðu. Já. En þú veist, í úrslitakeppni. Mozart með sinfoníu af hauskotum. Það er geggjað að hitta þessu líka. Hann bara ætlar að, reyna að tímasetja þetta sem þarna. En þetta er risastórt þetta fyrir Þór framan af. Og KBJ mega ekki við því, Tommy, að vinna pistol og tapa second round annan leikinn í röð. Þetta er ekkert alltaf fight sem þú vilt, þetta er scout sem er á móti þér. Miðjan smókuð. Skemmtilegu smók. Já. Mozart ennþá með sömu línu. Hey, if it ain't broke, don't fix it. Nákvæmlega þannig. Það er bara þannig. Tekur næstu línu. Hrifin að þessu smók. Hann var örlítið, en Stjáni gæti fengið línu þarna á leikmann. Húrakt hotfatnaði hjá Edison yfir smókin. Nonni!
Æja, hefst Þeir eru svona 2-3. Bjarni gæti fundið tímasetningu á shortinu. Þeir eru 2-3. Gerir það, Nonni var ekkert að spá í Sóli Fluff með hausinn á Rodríguez og Vesta mögulega sviðsmynd fyrir KPJ hér er að raungerast annan leikinn í röð. Nákvæmlega það sama og gerðist í Anubis. Nákvæmlega það sama. Þeir eru anti-íkóðir. Anti-íkóðir og það er á bakinu þessum tveimur opnunum hjá Mozart stendur sig algjörlega frábælega að halda longhurðinni. Og aftur, þú ert kaup, þú ert second round, þú veist, þetta er hotnið sem að þú átt alltaf að flossa, Tommy. Alltaf að flossa, mögulega komið smók niður, bara virðir ekki hvað andstæðingur getur verið að gera. Getur líka negata þetta svo vel með því að fara bara aðra leiðir. Mér finnst eins og þegar þú ferð og kíkir longið, ekki með util, þú ert að kasta tening og þetta er D20 teningur og þú verður að hitta frá 15 til 20. Já, frábært skot frá Solo og þeir eru bara komnir með B-stættin hérna og við vitum hversu erfitt það er að retaka B hér á Dust 2. KPJ að gera virkilega... What? Ha, Tommy? Ok, amen. Það vantaði bara fljúandi merkið og flashmerkið og þá hafði mótsattur með hérna fullt hús. Og Rodríguez frábært skot hjá honum þarna, taka Stjána niður, allir að koma í gang glugga og það er ekki ripplar til þess að taka á móti þeim. Nonni, hann er einn eftir og þá er Deffið sem er að koma inn. Nonni fylgir í smóknum, kemur út en það er afgreitt og Dór ná þessu ríteki að lokum. Vel gert að ná B-sæðinu og spila vel út úr þessu. Gott hjá Stjána að falla ekki hann í glugga alveg strax. Þurftan örlítið lengur. En Þór strengja saman ránd og ekki of dýrt heldur. Nei, lífum 3. 2 ránd í röð. Skátt aftur keiktur en það er Nonni sem að mundar hann að þessu sinni. En þá að geima vopnuna frá randunum með 2. 2 galar í höndunum á Þór. Stjáni klúpur á longið. Meðan að allt lið KPJ er að stilla upp hér á shortinu. Ég er mjög hrifinn að þessu setupi hjá Þór. Util ætti að vera búið að búa á shorti samt, en ok. Komnir Olbúa, Bjarni núna í vesinni. Molli aðeins og seinna en ætti að duga. Bjarni er með blastir hérna í backupið. Solo fellur, lifa 3 og 3-1 fyrir Þór. Tiltölulega einfalt ránd fyrir Þór, en hættur þetta í smá stund ef að Bjarni hefði fallið leið. Skrítið samt að Util hefði ekki flogið upp á shorti fyrst að hann spottaði neitleikum, bara til að koma Mozart í betri stöðu. Já, hann var svolítið í einskriðsmannslandi þarna í smá stund. Sérstaklega út af því þú átt langkontrólið. Já, ég held að það sé ástæðan fyrir því að það kom ekki stöf. Þeir voru bara með leikmenn í góðri stöðu og við skurðum með Stjána. Hann er búin að taka mann í gegnum miðjuna líka með skátt, þannig að þetta fyrir að verða hættulegt. Kross þarna, Flassi flýgur, Edison hleypur út hér, það er Blaster sem er staðsettur til að taka á móti þessu. Hann fellur, Edison með opnun hér. Það er enginn að gantast núna. Óvirku búin að pósta þeim upp. Já, Flassið er gott en Bjarni fyrir því þessu. Hoppinn er að hörfa en Bjarni er, eins og segir, einskilsmannsland til Fluff með geggja spraydown. Edison, hann vill fara núk. Var Edison bara að setja þessu upp í stólunum eða þú veist hvað gerðist? Þetta er allt annað en við erum búin að sjá hann spila. Bara, við erum búin að sjá, þú sást bara mun á því hvernig hann var að fara í þessi peaks. Bara hvaða input command hann var að setja á karakterinn sinn. Bara hvernig hann var að píka þetta, hvað hann var að skjóta, hvernig hann var að prefæra. Hann líði bara miklu betur í Dust 2 heldur nokkur tíman í Anubis. Loksins komin á byssu og hann lætur ekki sitt eftir liggja, búin að finna 3 leikmenn hér í þessu rándi. Og finnur hann 4. Þetta er svo snirtilegt.
aðgerðir hjá Edison þetta bara snirtilegt alltaf. Ekki margar kúlur. KB 2, Þór 3. Koma sterkt tilbaka leið og eru með efnahinn til þess og Nonni á vappanum væntanlega í longspóni. Nei, hann ætlar að droppa niður. Við skulum náttúrulega spónaði bara hýrum inn á mappinu. Hásbreytt frá því að hitta. Þetta var ekki Stjáni líka aftur. Við sjáum efnahinn hins vegar hjá Þór. Þeir eru í forsi. Það er vappi á Mozart vissulega en Blaster á M4. Þeir þurfa að koma honum einhvers staðar í stöðu. Nonni ætti að hafa hýrt að flassa allavega og hoppið á alveg fluff. Þetta frítt. Það þetta fyrsta og Stjáni liggur í valnum einnig að sæti. Þetta var fallið, Mozart ennþá í play. Verður að halda longinu. Nær hlutin að forðast bæði flöstinni báðum áttum og finnur Nonna. Og þeir hörfa bara. Nei, við ætlum ekki að fara inn að vappa. Mittu bísmókur. Digla sem er að halda því. Píður til honum. Blaster með M4 og nær einum gælur smókin. Blaster getur kíkt þetta yfir. Nær Edison. Og þá er einn eftir. Það er ofvirkur á vappanum. Mozart klínískur þegar kemur að þessu. En ekki er öll sagan skrifuð. 44 sekundur á honum. Smókin fer að feita með glokk í höndunum. Grípur í vappan. Lár hér. Og Bjarni klára þetta á Diglunni. Það er 4-2. Þór koma tilbaka í Force-rándinu sinu með 3K á Mozart. Já, það tala um að fyrir leik að Mozart væri heitur þessa dagana og hann er búinn að sýna það. Hann var næst atkvæðamestur í sínu liði hér í Anubis og sittur á toppnum og stigatöflunni akkurat núna 9-3 á honum. Og aftur algjör stórslys hjá KPU að það ná ekki að tengja saman lotur, Tommy. Já. Þeir eru aftur bara komnir á eitthvað hálfkaup að spara fyrir næsta ránd, vilja vera með vappa á ofvirk og eru rauninni bara í vesinni hér. 2 vappar til að taka mótið með Fluff búin að finna ofvirk hér með öðru þeirra. Þetta er vilt sprayt down en nær 2 hauskotum og þessi hætta alveg úr sögunni. Solo droppar einn aftur niður. Bara að leita einhverju fraggi hérna á Blaster. Þeir eru vel takkaði niður. Þessi skát getur gert gífurlegan skaða en koma til leikinn fyrst. Leðurskáttinn hann að 2 kúlur eftir. Svo sem hann geta komað þeim á óvart að þeir eru í miðinu. Það er þrumur og eldingar hann í kringum Solo. Stjáni næstu búinn að láta grípa sig þarna. Nonni var komin í stöðu sem hann bjóst ekki við en frábært skot að það gáði Fluff. Fluff á 3K á vappanum. Ég vissi ekki að hann gæti spila vappa nema í núk. Já, við lærum eitthvað hverjum degi, Tommy. Það er bara þannig. Nákvæmlega þannig. Ofvirkur kom með vappan í hendunar aftur. 4 AK-ar, 3 AK-ar, 1 Galil á Rodríguez. Eiga þarna gífurlega lítið jútil. Núna þarf ofvirkur að láta til sín taka og Edison þarf að finna einhvers konar opnun. Og svo bara setjum við bara vinsanlegast Rodríguez Solo mæta þinn á server. Við erum komin í lotu 8 og þeir eru báðir á 2 fellum. Já. Þetta er svona eins og kallaðu upp á þjónustuborði í IKEA. Solo Rodríguez, foreldrar ykkar er að bíða eftir ykkur inn á server. Síðan eru þið bara týndir í boltalandi. Nei, við vitum hvað þessi leikmenn geta gert og við viljum sjá þá skjóta á öllum strókum hér svo að við getum fengið, leik 3 sem væri ansi skemmtilegt hér á þriðjudagskvöldinu í þessari úrslitakeppni. En hingað til þá er þetta búið að vera allt Þór. Já, það er nákvæmlega þannig. Þannig kemur smókurinn sem ég var að tala um. Rodríguez kastar honum. Þeir droppa þetta niður, en þeir vilja. Grensan er góð, grensan er geggjur. Solo nýtir hann, Blaster sér við þessu. Tveir sem droppa niður í andlitið á Blaster.
uppgreiða þetta snirtilega og frábært treytan út á longið en enda samt í 2-2 og núna þurfum við að sjá KPU að vinna postplant. Verða að vinna þetta postplant. Kom báður ekki inn í shortið, eiga smá jútil til að tala og 2 molla, 2 flush. Fyrsti mólin góður, Nonni, nei, hann bara ekki góður. Nonni, hann getur gert allt annað, þeir hafa ekki hugmyndum hann síðan þarna. Plastið gott og þeir eru ekki ennþá að klíra. Halda hans í lóð. Þægilegt hjá Nonna. Vá, Tommy. Það var dýrt að feila þessum molla. Já. Þú er algjörlega búin að ákveða að það væri ekki sjens að hann væri í gús. Bara sprettar ekki nú þegar þú ert með City-málun. Hann já, bara því miður. Við erum búin að kasta honum fjöldan allan að skiptum þegar þú kemur þarna termin. Og Virkur leitar að opnun enga að finna. Nei, og þetta var klúskjöf fyrir KPU hérna. Það er hratt út bíð eftir sig að hann er fallinn. Rodríguez, hann svarar og það er Blaster með Famas í glugganum sem er næsti maður til að taka á móti hér. Hann kom í hurðina, hann er stöffaður út. Og Lár til að challenge eitthvað meira. Það er 4-á-4 hér þegar bomban fer niður, smóka dýpra út hurðina, freista þess mögulega að lappa þær í gegn. Bjarni alveg mollaður niður þarna. Já. Og Rodríguez í uppáhaldstöðunni sinni ofvirkum eða fluff. Og þetta er allt að falla fyrir KPU núna. Þetta er loka á inni en Mozart leysir pressuna. Og ætti hann á að flýja hérna með þessi vopn allavega. Blaster gæti með þess að hlaupi yfir á longið og náði eitt stykki byssu. Já, við sjáum það, Tommy, þrátt fyrir það að við séum búin að tala um það að Þór séu búin að vera, þeir eru búin að vera meira sannfærandi það sem af er þessa leiks. Að þá erum við samt að horfa á 5-4 í stöðunni. Við erum að horfa á peninginn algjörlega í hafinu hjá Þór. KPU eru ennþá töluvert inn í þessum leik. Já, þeir eiga alveg 100% bara gífurlega góðan séns í döstöðina. En það sem þeir eru búin að ná mestum árangri er náttúrulega að sjálfsögðu þetta fyrsta ránd sem að þeir sigra ekki inn longið. Síðan eru búin að eiga B-sætið og síðan eitt feilaði molli. Rándin kominn. Jöp. Solo pikkar þarna Blaster sem er störblindur. Flass. Klöfsbókar. Þetta sem ekki samfæra hann sé einn af það á línunni með vappa í höndunum. Ég veit að Blaster hann er einhvers staðar á svæðinu. Yfir Blaster og hann er að gera góðan skaða en Edison, hann er bara betri. Það er 2K spreytan og hann. Frábært transfer hann það. Þrönglín og Mozart ofan í grifju og hérna er Haukurinn í horninu, klálega Rodríguez í miðunni sem gæti náður rótitum. Það er búið að þjarma vel að City-unum hér. Sérstaklega þegar að þeir taka frista á longinu. Rodríguez með Bjarna og núna ætti rándið að vera búið. Mozart ná einhverju svakalegu. Þetta hefði getað verið þetta svakalega. Rodríguez gerir mjög mikið í þessari lotu. Finnur Bjarna á miðjunni, finnur sér leikmanni sem droppa CT og lokar þessu á shortinu. Hrifin að þessu. Þú veist, þeir voru að nýta leikmanni sem var komin í góða stöðu með smókum á longinu, fá rótiti yfir í menn disadvantage, voru með gott take á longið til late, Edison að sjálfsögðu með góða fléttu. Þetta var aðeins þægilega hjá KPU. Já, og Rodríguez, hann er mættur á kassan, fóruðræðars geta vitja hans, hann er komin inn á server. Rodríguez. Jájá. Hann er mættur. Hann er klálega mættur. Það er bara þannig.
Edison fremstur í broti fylkingar, Stjáni með 5-7 hinum með við kassan. Þetta gerist ekki meira snirtilegt. Edison fór alveg framhjá. Stón PTSD í eldinum. Þetta var svolítið vilt spreið hjá Solo. Nú þegar þetta endingu finnur hann þarna, heldur á AK og líklegast reynir að spara hann. Já. 1 á 2, 9 í líf að ríteka B í Dust 2. 1 molla og já, það var ekki séns. Nei. Betur að halda í AK-inn. Hann með 109 ADR. Það er mikið. Það slatti. Búinn að vera frábær. Það var 9-3, komið 12-5 núna. Og það bara endurspeglar svona sagt, ferskum andvara inn í líf KB og við erum búin að vera það byggist fellur þarna fyrir bombunni. Það er 111 ATR á Edison. Já, hann er að eiga miklu betri leikaldur en nýja Nubis. Hann er, ég held að hann sé búin að jafna fragtöluna sem var komin í Anubis mappinu bara. Double vappar, triple vappar, quadruple vappar. Það er senasta nátt. Það var enginn að fá að krossa. Svo náður að krossa bara. Jájá. Æ, ok, það voru svo sem auka AK var hann að Vá, hvað ég fattaði það ekki. En Edison, hann opnar þarna. Hleypur áfram. Og einhvern veginn kemst hann upp með þetta. Nærileg flöpp að bakka, nei! Grenan er góð og Edison með 2 opnanir hér hleypur bara áfram áður en smókurinn blúmar og ofvirkur. Leifur blastir ekki að komast í rýbyggið og þetta er snögg afgreiðsla hér hjá KPJ í 12. lotunni. Stjáni 1 eftir á móti 3 smókaðir út á shortinu. Krensan, já, hún er góð, Solo tekið þetta vel niður. Stjáni getur nýtt þetta rán til að snittilegum smókur, smókar bara saman svo út. Ofvirkur klára þetta og það er 5-7, KPJ komnir í fóristu núna. Aðeins annað að sjá þegar Rodríguez er komin í lurkaróli þarna í miðjunni. Ég er hrifinn af því. Hann er bara með góða staðsendingar og búin að ná þarna mikið af fröggum á leikmenn sem er að róta þetta yfir á sætið. Þetta er, já, new look. Og þá fáum við pistol round hér í seinni hálfleik. Hvað ætla Þórsarar að bjóða okkur upp á hér? Það er 1 leikmaður sendur BM-in og Stjáni er komin út long. Long fyrstur og það er eitthvað playið eða hvað róta þetta hana yfir á longir. Rodríguez fær flassið. Þeir eru komnir, svinga 4 í hann en Solo honum til hals og traust með Nonna. Með fluff sjokkera hann á við pistol. Já. Fluff ekki, hann er allavega ekki múið að afgreiða 3 manna stakk ennþá. Nei, hann átti séns þetta samt, þeir voru 3. Hann átti séns. Bjarni fellur á miðjunni og ofvirkur með hann. Hann sýnir hvað getur verið dýrt að vera ekki með armor á glokkunum. Já. Einpunnsið alveg svakalegt þarna. Einn að bara svinga í CT. Snirtilegt. P250, bombaleikur framan hann. Þetta ætti alltaf að vera KPJ round. Og er það, Solo loka þessu 8-5 en ekki er öll saga úti. Þeir eru búin að tapa second roundinu í þau skipti sem að þeir sigra pistol. Þannig að þetta er stórhættur round. LeFluff og Mozart báður á skátum. 2 diglur, 1 tekka á Stjána og smá jútil til að tala 3 smókar. 2 flush, 4 flush. Tommy! Þetta byrjar ekki vel og B-sætið strax veikt og þeir ætla að æða í gennum en Smoke. Solo hins vegar með M4 í höndunum verður að gera vel. Nær einum, klárar kúlurnar, grípur í uspuna, verður að standa. En gerir það ekki, 3-4 núna en ofvirkur æðir í gegn aftur.
klárar kúlundar en sem betur fer þá er Edison kominn. Já, sko, þrátt fyrir að Solo taki ekki fjöldafellu þarna þegar leikmennir koma inn á sæt, þá lifir hann nógu lengi til þess að bæja hættinu frá og leyfa liðinu sinna að koma. Ef hann fellur hann samstundis, þá er þetta allt annað rándómi. Rándið er búið. Það er bara virkilega erfitt á þeim tímpúti fyrir KPO, en Solo gerir akkurat nóg til þess að halda í þetta ránd hér og það skilur bara mótsatt eftir þetta svaðalega skotan í miðjunni. Hvað getur hann gert meira á þessum skát? Hakim Armor, Made Smoke, $2,000 á sér. Alveg fellur hér og KPO komnir með afgerandi fórustu og ná second round. Þó hins vegar þeir eru ekki í góðum málum. Líklegast að fara 10-5 undir hérna í Dust 2 og já, eru með P250s, tekkur, smá jútil á Bjarna og eitt smókur á Blaster mid og B. Já, það er alltaf flassa út með þeirra. Enginn til að taka á móti í raun og veru. Rodríguez spila upp við B, mjög hrifinn af því. Vitið hvernig búnaðir eru með á sér. Spila passíft, en hann er samt ekki vari, en smókurinn ekki komið CT í tæka tíð. Rodríguez klára líka kúlurnar sínar, en ekki áður hann að nær einum. Edison komin í hjálpina og gerir einstaklega vel. Og það er fríkja á hann. Einn á Ofvirk og einn á Rodríguez. 10-5. Já, Edison, hann er farin að spila í kringum þessi hotn, spila í kringum þessar sjónlínur miklu betur heldur en við séum framan af í þessari seríu. Það er eins og hann sé bara búin að finna, kannski er það Dust, kannski er það bara, hann þurfti að hita sig upp, hann er komin einhvern veginn meira með þetta í puttana. Já, sammála því og það sést alveg. KPO spamma Dust 2. 10-5 hér og sterk er staðan hér fyrir KPO. Solo heyrði þetta takk. Rífur í smókin og blokka langið. Kallar á rótiti í þokkabót. Rodríguez kominn. Flassið er gott en Solo með line-upið. Og þetta er ekki flókið. Geggjuð staða og geggja play. Þetta er búið að vera flassið sem allir eru búin að kjósa að nota. Og Solo hugsa bara, veistu, ég stend það nálægt, ég tanka bara flassið og held síðan inni í vinstri músadakka og þá geta ég gert lítið annað en að hlaupa inn í kúlunum hjá mér. Mósalt og Blaster 1-2 eftir. Þetta eru karjadir í liðinu en ekki sami sjarmi yfir þeim í Dust 2 eins og var í Anubis. Megar svo þegar það, þeir eru tveir í liðinu sem eru Tveggja stafa tölu og jákvæðu eða sléttu KT og Stjáni, hann er týndur í boltalandi þarna. Hann er einn eftir, Rodríguez og Solo eru báðir mættir. Já, Rodríguez stimpla sig enn og aftur inn. Það er frækki hérna á Mozart og Blaster einn eftir. Bomban liggur á long og Ofvirkur, já, hann bakkar bara. Gefur Blaster bara shortið. Tíminn er enn út. Blaster er með fullt belti, hann er með AK, hann er með full armor, hann heldur þessu. Já, maður myndi búast til því. Það er líka óþarfi að fara í neikvætt KT, sko. Já, nákvæmlega. Algjör óþarfi. Þetta sem var nú ekki langt frá því að fá tækifæri á að þurrka hann út eftir tíman. Það sá sig ef að það gerist á fæleikmærin engan pening. Það er alltaf súrt. En 11-5 KPO hársbreytt frá því að innsigla 1-1 og senda okkur yfir í núk og það verður að segjast mun líklegra heldur en ekki. Já, bara með hvað þeir eru búin að vera með þétt taka á þessum leik hérna í seinni hálfleik, búin að leyfa Þór að sjá til sólar.
og eiga núna séðan svo að krækja sér í 12. lótuna sína á móti einum AK og pistlum. Stjáni með glokku, ætla hann sé að spara fyrir vappa fyrir Mozart. Það væri ekki lélegt að veðja á það. Ef þú ert Þór, þá heitasti maðurinn inn á server akkurat núna Mozart á vappanum. Ef þú ætlar að mynda þetta comeback, þá gerist það líklega í gegnum það að Mozart fari að finna opnanir. Swingflash. Flash yfir á línuna. Virkur situr í gús, 2 flössi yfir, 2 góð flössi yfir, en þeir eru komnir of nála til Fluff með frakkið. Edison stendur í svona lappirnar, Blaster, hann er komið 2 og þá er 3-2. Tvær byssur hins vegar að mæta glokku og tekku, en Blaster gerir sig risastóran og það er frikið á hann. Núna getur hann dáið alveg 3 sinni í viðbótum. 4 sinni í viðbót, 4 sinni í viðbót, geggjaður. 4K á sparaðan AK og það heldur betur borgaði sig. Já, veistu, bara virkilega vel gert hjá Þór. Þeir voru töluvert verðvopnin búnir í þessari lótu og bara ekkert í frábæri stöðu. Þannig að spila vel úr þessu. Mozart komin á vappan líka. Það er núna tækifæri til þess að leita einhverju hér í miðjunni. Það er boost, en það er ekki einhverjum sem erfiði. Búst í neðra og Virkur fær ekki eins og þangað alveg strax. Hægt default sem að Þór henda í andlitaðin. Plassi miðju, Rodríguez þarf að klíra núna, en engan að finna. Svona meira spilastílinn sem ég myndi búast við út úr Þór hérna á Döstu. Já. Bara, þú veist, hæja aðeins á kastastöffi, Edison, hann gerir þetta vel. Flassið er mjög gott, en ekki nógu gott til að ná Edison sem að var fyrir aftan vegginn, spila anti. Mozart heyrði þetta. Já. Stillir sér upp, þannig að hann getur núna hort á shortið, en Edison klár, kíkir ekki aftur. Smókin, engan að finna. Edison einu meginn á CT, 2 á B-inu. Það er gott frakk hins vegar á Edison, en þetta gæti verið dýrt. Fluff verður eiginlega að koma á hárrétt tímasetningu, en Blaster nær offir. Solo gerir vel, nær 2, skiptir í AK og nær 3. Smiðshöggið mögulega. Fluff með gott set af utilitna til að gera eitthvað. Hann komur út hérna á B-inu, hann fær góðan fight, takkar Solo einu sinni, en það er ekki nóg. Þá er liðsfélagi hans mættur, Nonni, hann hefur haldið svo traust og þeir gera þetta snirtilega. Spila af hvor öðrum. Læti í Solo líka, ég er hrifinn af þessu. Solo gerir ekkert smá vel, frábært að skipta þarna yfir í AK-in, finna 3. leikmanninn í púsinu. Solo allan að stimpla sig inn í leikinn, reglulega, 14 frá honum. Ég meina, þú veist, Rodríguez og Solo voru sko 2-6 báðir. Já. Þeir voru bara ekki að eiga góða leik framan af og það er allt annað að sjá það núna. Ok, enginn á B. Rodríguez nær einum, hrætti við B-ið, svindla einum þar inn á og verður komin neðra, Blaster. Já, Blaster gerir gífulega vel hér. Og Virkur var handviss það að Blaster myndi svinga á ít þarna. Blaster ætti að spotta hérna Solo eftir smá, en bakkar úr þessari stöðu. Þurfa í raun og veru bara að pússa saman, en það er verið að funnela á inn. Það er búið að loka mappinu og það er einangra hennan fight og þeir eru að fara að labba í núna. Já, það er einhvern. Það er svona, þegar maður er ekki latur í CS, þá lætur maður ekki nappa sig. Nappi ekki nappa. Nappi ekki nappa. Það er alveg liðana sem hefur hlaupið hann út og bara ekki búist við honum og ekki klíra karr og hérna, og það hefði getað endað illa, en Bjarni,
Hann vinnur heimavinnuna sína. Er liðið trúðurlæstin? Já, öll lið sem að ég er í. 12-7 hins vegar. Alveg mini-comeback hérna á ennþá möguleiki, en langt í land fyrir Þór ef þeir ætla að eiga erindi inn í döst 2. Já, allavega hittir þarna 3 tilraunir. Já, spara svo sem, en ég meina, bara að vinna þau. Fragg er fragg. Eftir rándið þá veit enginn hvað er á bak við töluna á stigatöflunni. Það er rétt. Það er vissulega rétt. Ok, ná einum að það tilbaka. Vitaflassi kom frá A-sæðinu. 1 leikmær eftir, spotta sólu út þarna. Þetta er alltaf one tap. Þú tapar þá er þetta alltaf one tap. Þetta er ekki one tap. Blasti er komin í 20 fellur, 2012, heldur áfram að spila frábærlega. Þar meðal 4K í gífurlega mikilvæg rándi. 12-8, Tómi, það er ennþá séns hér fyrir Þór, en þeir þurfa að finna 9., 10., 11. og 12. rándi hér og mega ekki stíga 1 feilspor á þeirri vegferð. Rodríguez komin á svak 7. 3 rifflar og 1 scout á solo. Sálfræðilega þá væri þetta ránd mjög þægilegt fyrir Þór að sigra. Það er svona ekkert rosa mikið af util, vissulega 3 góða byssur og það eru komnir hættulega nálægt 12. Já. Spurning hvort það er að nota bufferinn sinn bara að spara, eiga vappan á ofvirk. En? Já, ég er eiginlega svolítið sammálaði. En mér sýnist þeir vera að stilla upp fyrir það í næsta kaupi. Þú veist, ef þeir tapa þessu þá ætlar að spara 1 og fara síðan í fullt kaup og sér það 3.000 sem stýttur eftir þarna á Rodríguez. Það ætti að geta tryggt vappan eftir 2 lótur. Lörgsmokur á svörtinu. Gott flass. Gott setup hins vegar fyrir nákvæmlega þetta búst. Bjarni fyrir þarna 1 nú til að leita einhverju. Gæti í raun og allt verið plat. Bíðið fallið. Rodríguez þurfti að finna fleiri en 1 þarna. Gerir það ekki. Solo með Bjarna á miðjunni. Einn komið bakið á Mozart. Skilur þetta eftir í 2.5. Nei, hann ákveður að kíkja inn í hann. Bíður ekki eftir. Solo Lár. 6 HP á honum. Já, fyrir að halda. Ekki derindi í þetta. Nei, en þetta er samt rétt því að Tómi. Af hverju er Solo að þvinga þennan bardaga á móti Mozart þegar Nonni er að lappa í bakið á honum. Smá samskiptaleysi þarna og það er þetta miðjuránd shakiness sem við erum að sjá stundum hjá KPJ. Konur í 9. Hefðu þeir ekki sparað þessa byssur þá væru þeir alveg eldaðir. En eiga smá pening hérna. Rodríguez getur droppa 2 og fengið eitthvað drasl á móti, vappi á ofvirk. Þið geti púsla saman, en hárrétt, taka tactical timeout, reikna þetta eins út, sjá hvað þið geta boðið upp á. $6,450 á Rodríguez. Hann getur droppað alveg dágóðu hérna. Þú ert að hugsa, ástæðan fyrir því að gott taka timeoutin er þegar þú ert að hugsa út leikinn. Já. Það eru 3 lótur og þú vilt eiga kaup í 2 röðum. 100%. Og það, hversu mikið pening þú eyðir núna mun ákvarða það. Segjum að þeir eyði engum pening fara til næstu lótu, þá munu þeir eiga kaup og kaup. Rodríguez mun ennþá geta droppað og þeir munu vera í þokkalega góðri stöðu. Það er bara spurning hvað mega þeir eyða miklu og ég held ekkert mjög miklu. Erfið ákvörðun að forsa samt ekki í kringum vappan sem þeir pikku upp frýtt en vissulega Solo ekki með armor. Nei, og tekið bara lítinn armor, 650, getur droppað. Núna munir þeir eiga með þessum kaupum, þá munir þeir eiga full kaup í næsta rándi og svo hálf kaup í síðasta. Og gefa sér mjög góðan séns inn í þessa lótu. Já. Það var rifið fram reiknivélina hana og reiknað út. Með Excel-skjalið, sko.
Mozart, hann á góðum stað hérna til að taka þennan fight og hann hittir Solo. Hann leggur hann bara og það þeir hörfi þarna úr Dark gefur tækifæri fyrir Ofir til þess að lauma sér hérna í lower. Ekkert flass. Finnur 1. En leikmaður sem að finnur vissulega blaster. Það er gott og aftur brotið verið að leita, leyfa Solo að nýta vappan sem með á sér en ekki búin að finna neitt enn sem komið 3 grænsur núna og ekkert búið að spottast. Lurksmokur á B-inu og núna verða þeir stressaðir, rótita yfir á B-ið og svindla einum af long. En hvað midround callið hjá Bjarna hér? En þá stressaður að hann sé ekki með neitt info í miðjunni meira, flassið ekkert upp á 10,5 en Edison heyrir þetta allt. En hann er að fara að labba inn á tómt sæt. Mozart með Solo, vappið liggur í valnum. Stjáni getur haldið bakinu. Gengur ekki að það hjá Edison, hann sá það í hillingum að fá frían vappa þarna en Stjáni haukur í horni. Þessi lurksmokur á B-inu algjörlega krúsjál í að taka rótiði af miðjunni, 2 sem fara yfir á B-ið sem veikir töluvert og þeir geta í rauninni ekkert farið í gennum miðjuna nema Edison í einhverju lurki. Þetta sniðugt, mjög góður B-smokur. Frí vappi. Þetta svona einmitt það sem að ég var að tala farandi í nýjan leik. Þór munu geta spilað svona á móti KBJ af því að KBJ eru búnir að vera shaky í midround callum. Ef að KBJ gera minna þá held ég að þeir muni ganga betur. Rodríguez verður að halda lífi hérna. Þessi vapp alveg krúsjál en fellur. Það svo sem ekkert eitthvað gífurlega krúsjál. Þeir alveg slatta af pening Ofvirkur hendur í gamla góða græna prikið. Þeir voru að stilla upp í fullt kaup í þessu nátti. Já. 10-12. Hægt og rólega. Þá ferðast Þórs lestin nær og nær 12 rándum jafntefli. Ég er bara svolítið þar. Ég held að KBJ myndi ganga betur inn á server ef þið væri að gera minna. Já. Bara ef þið væri að svara hreyfingum og þreifingum hjá Þór minna heldur en þeir eru að gera akkurat þá. Verða þá reactive en ekki proactive. Já, þú veist bara sitið bara stjórn. Þú veist, skilur, það er svo mikið hreyfing á þeim og Þór eru að misnota það. Já. Þeir eru að ná að koma fáti á vörnina hjá KBJ. Þeir eru að ná að koma þeim í óþægilega stöður og þeir eru að ná að þvinga fram fæta sem að eru þeim í hag. Og bara það er erfitt að segja þetta sjálfsögðu því að það er svo auðvelt að afsanna þetta og þeir þurfa bara eitt gott play til að gera það en þú veist, bara núna þurfum við ekki að breyta hennu. Bara einhver að standa í glugga og horfa á miðjuna, þeir ætla að fara mitt upp í og spila bara 3-2. Já, sami smókur hérna í miðju. Short control, það eins og að smóka fyrir þá. Gætum við ekki flass. Geta líka mollað gluggamólanum. Engin close, Ofvirkur fær hins vegar að vita það einhver nálagt. Flassið gott, Ofvirkur tekið hann á línunni, góð grensa hjá Rodríguez til að hægja á þeim. Og Molli stoppar þetta. Nú neyða þið short. Það byrjað að koma hreyfing á vörnina hjá KBJ. Og núna kemur fyrsta potið búið. Núna kemur Waterfall Smoke, mögulega drop, gætur reynt í mitt og bí hérna. Ekki stuði fyrir það, þannig að það virðist vera að þið ætla að enda af. Mitt og bí smokur. Pot nummer 2. Flass út, eitt bakkar upp á bíð, annar á CT, Waterfall Smokeinn hér. Ofvirkur, flassaður, klikkar á fyrsta skotinu, takkaður niður, Stjáni við Rodríguez.
og Ofvirkur þarf að halda long, hann verður að halda long, þeir eru tveir þar. Shortið og aðstættið verður að vera í eigu Þór hér, en Edison nær inn tilbaka, 4-4, en þeir eru lágir. Ofvirkur og Edison vel takkaðir. Ofvirkur hefði geta gert gífurlegan skaða þarna og tekið vappan úr höndunum á Mozart, en það er Solo sem afgreiði verkefnið með Fluffy olbúa og þeir ætla að fæta. Þessi bara með einn. Já. 12-11 og þetta var skemmtilegt play. Pingu misdirection með middu B-smokunum, taka rotatið yfir á B-ið og taka sig á waterfall-smokinn, droppa niður. Ótrúlega skemmtilegt og einfalt. Þetta er minnir að ég hafi séð þetta hjá Foot í Cluj-Napoca. Mögulega. Held það. Ég meina, þú veist, á fleiri liðum að sjálfsögðu. Þeir potuðu shortið, þeir potuðu miðuna, rotatið kemur frá Rodríguez inn á CT, þeir lokan úti, neyðan til þess að hlaupa í gegnum smók og fá fritt pick, þá eru þeir komnir með yfirtöluna 4-2 inn á site, búin að loka leikmennina long. Þetta er það sem er að ganga vel hjá þeim. Pota einum stað, pota öðrum stað og það er reaction í hvert einasta skipti út úr KPJ. Ef Rodríguez bara spilar, þú veist, elevator, þá er hann betur til þess fallin að taka á móti. Já, tvímælalaust. Hann bara hreyfir sig ekki. En það er auðvitað að segja það þegar við erum með X-Ray og allt þetta, en þú veist, að spila með X-Ray, sko. Þetta er bara, Þór er að spila þetta virkilega vel og þeir eru að setja hérna púslu og gátu á borðið sem er erfitt fyrir KPJ að leysa og meðan KPJ er að reyna að leysa þá eru Þór að refsa. Þannig að kudos hér á Iglið hjá Bjarna stjórnaði þeim hér í frábæla í þessu kompaki. Vá, þetta tekur hreðjar. Þeir eru fyrir framan smókinn sem að er að skipta. Flassi kemur yfir, þeir eru komnir nánast upp á sæti. Rodríguez alltaf gerðum að smók, gerir það, Flassið er gott, nær einum, nær tveim, en Stjáni loksins nær einu tilbaka, 3-4. Smókurinn er góður á CT-sætinu, en Edison er komin í Gandalf og þá ætti að vera búið eða hvað. Já, Blaster, einn eftir á móti 3. Við höfum séð þetta áður en þetta er alltof stórt verkefni. Annað eins hefur gerst, en gerist það aftur. Það verður að teljast ólíklegt. Smolli hittir ekki Goose. Upp á sætið, Nonni með vappa. Og núna geta þeir svinga 3 á 1 og 13-11 KPJ ná að slefa þarna einum sigri, einu rándi þarna yfir línuna og senda okkur í núk, en svona framan af þá var þetta mjög mjótt á munum og við vorum svona að sjá KPJ vélina ræsast einhvern veginn, síðan voru þeir með algjörastjórn í dágóðan tíma, en þetta er nákvæmlega sem við varst að tala um, þetta þegar þú voru að reakta við allt sem voru að gera, þetta virkaði svona pingu eins og, þú veist, annarkoð stress og við sáum það á fyrsta rándinu þegar þeir voru komnir í 12, þeir vildu loka strax, þeir fara upp miðju, fara í neðra og reyna bara að forsa leikinn, einhvern veginn eru ekki tilbúin að spila bara sinn leik til að loka sem var að virka, notabenni. Þór gýruðu sér niður. Já. Það er munurinn. Þeir spiluðu frekar aggressíft og frekar hratt framan af í þessum hálfleik og það var ekki að ganga. Leið og KPJ komast í 12 að þá slökkuðu Þór á. Þeir bara sögðu, hei, tökum við það rólega yfir við að vinnum þetta ránd. Bara, þú ætlar að fara að gera þetta, ætlar að kasta stöfi hérna, ætlar að beita á hérna, ætlar að fara hingað og þá fóru KPJ að falla í þá gildru. Þannig að þeir segja, herru, nei, við skulum loka þessum leikstrákar, við skulum fara að keyra í þá, við skulum þvinga aksjónið. Og út af því að Þór voru búin að gíra niður og voru að sitja tilbaka, þá gáttu þið tekið á móti þeim og gáttu refsað. Og svo í rauninni breytist voða lítið í þessu síðasta nándi, annað heldur en það bara loksins fellur með KPJ, svona þessar fellur sem þeir þurfa að hafa og þeir spiluðu aftar, þeir spiluðu fastari stöður og hvað gerir Þór ekki í síðasta nándinu? Potuðu ekki á 2 stöðum. Já. Fyrsta rándið, ykkur 5 ránd, þar sem þeir pota ekki á 2 stöðum og forsa einhvers konar hreyfingu hjá KPJ og þeir tapa því rándi.
það var að virka svo vel og þarna ertu með leikmann sem situr bara elevator, kastar einhverju grenu, fæði síðan flask, hleypur út í einhverjum smókina því að hann er í stöðu til þess að gera það og Rodríguez hafði spilað þessa stöðu áður en þeir voru bara búin að ná að draga hann úr þessari stöðu til þess að setja upp playið sitt í 5 ránd í röð þar á undan þannig að þetta var svona smá svona misreiknað þetta síðasta ránd en á sama tíma þá náttúrulega þarftu líka að hugsa herri já, við erum búin að gera þetta í 5 ránd og breytum tempo hérna og koma þeim eitthvað óvart þeir hljóta að vera að adjusta og náttúrulega auðvelt eins og ég segi fyrir okkur að hérna, hafa álit á því hvernig þetta spilaðist en þetta var svona þú veist, þetta var gaml sem virkaði ekki fyrir þá þarna því að akkurat þarna náðu Coppi og það spila vörnina sína staðfasta án þess að rót þetta engin úrstöðu og þeir gáttu tekið á móti þessari sókn og það var það sem skilaði þeim lótunni. Áhugavert líka að þeir voru með 2 þarna pússaði upp á sjortinni sem voru tilbúinir að svara leið sem að er í rauninni ekki það vinsæl staða akkurat núna en heppilegt þá voru þeir náttúrulega vel staðseti fyrir nákvæmlega þetta en MVP í Dust 2 Edison Það ekki. Jú. Það eru 2 sleggjur hérna. Fyrst Edison og fyrst Blaster og núna Edison. Allavega, þá erum við að fara í 3. mapp og við erum mjög spennti fyrir því. Við förum í íslenskt núk hérna eftir örskamastund. Hver er að fara að mæta Dusty í undanúrslitum? Við sjáum það eftir smá. Já, bíllinn er nýlega búinn í gang, sko. Það eru 2 eftir áferðinni og hann er alltaf farið til hekkni og allt sem hann er átt og og hann er líka nýlega yfirfarinn og bara skiptum olíu og það skiptum allt í bremsu. Fyrst að posta allt og hann. Nei, þú þarft ekki að pæla í því. Við sjáum hann afkvæmlega alveg frá aðtölu. Nei, þú dauður! Þú dauður, maður! Þessi bissa er eitthvað stóma ég! Hann sé ekki dauður, sko! Hann er rauður, hann segir hann er rauður. Þetta er kollegi minn, hann er að tala um eitthvað rauðan bíl. Nei, á klukka 3 mándag. Það er ekki vandamóli. Já, passa hann fyrir þig, passa hann fyrir þig. Come on! Veldu rafmagnaða Toyota tilfinningu með nýjum BZ4X. Toyota, förum lengra. Fyrir alla.
Velkomin aftur, það æsi spennandi leikur í gangi akkurat núna, það KBJ á móti Þór 1-1 í seríunu, við erum að fara í al-íslenskt núk, bara svo kallaður heimavöllur hjá öllum Íslendingum og ég veit ekki, getur kallað Íslendinga ef þú ert ekki góður núk? Nei, ég held ekki. Ja, þú veist, ég held að þú verður að vera með ákveðið mikið vinnreit. Ég held að þú þurfi ekkert endilega að vera góður núk, en þú þarft allan að spila það, sko. Það þarf helst að vera mest spilaða mappið þitt, sko, annars ertu bara föðurlandsvíkari. Sturlu staðarheind, Tommy, að þetta fyrsta skipt sem KBJ fyrir 3. leik á tímabilinu. Okkar allra besti Daniel bent okkur á það og hann, sem náttúrulega sjáum statsana, hann á Opsa og maður, mikill að kunsta. Já. Þannig að það áhugavert að sjá, þú veist, einhver pressa sem fylgir því, kiknaðir undan pressunni, byggust við að komast hérna í third map, til að tapa fyrsta mappinu, ekkert eitthvað, þú veist, frábært scoreline fyrir þá, 13-7, rétt merja annað mapp, hvernig komaði stemdir inn í núk, svona milli Íslendinga, ef þú ætlar að swinga því mappi frá betra liðinu yfir á því verra, þá það stemmingin sem að berði hugurinn berði alla leið, sko, ekki bara hálfa leið. Eitt sem ég langar samt að benda á, bara svona í ljósið að svona pressan og svo framvegis, þá einhvern veginn, þá finnst mér eins og KBJ liði, það gomma af reynslu þarna, þú veist, við skulum ekki gleyma því að Edison var bara einn fremsti leikmaður bara Íslands og það í rauninni ennþá, þegar Dusty var, lefum mér að segja, upp á sitt besta þegar voru að reyna fyrir sér. Solo búin í dildinni gífulega lengi, komið mikið að reynslu bæði frá sögu og KBJ tímanu sínum. Nonni svona, tiltölulega nýr, en samt alveg góð reynsla á honum og ofvirkur. Hann búin að vera frá fyrstu dildinni sem að Rísi komu með. Af hverju eru þeir að klikna undan einhverja pressu? Ég skil það ekki, út af því að þetta sást, þeir voru gráðugir að loka leiknum snemma. Hvar er svona miðjan í þessu liði sem að hefur að kalla á eftir og var að óska eftir að ofvirku myndi koma inn í liði, þessa reynslu, þessa bara svona, lefum mér að segja bara bræði sem að kemur þegar menn gera mistök og þurfa að gera hluti rétt. Ég held að þetta sé ekki pressan. Ég held að þetta sé bara, þetta line-up sem að bara gellar ekki alveg nógu vel saman, þú veist, annarkvort eru einhverjar samræður sem þurfa að eiga þessi stað og einhver mörk og reglur og línur sem maður þarf að draga það hvernig átt samskiptið annað. Þú getur alveg verið með spilara eins og Ofvirk sem mjög háværinn og server og svo getur við með rosalega góðan spilara sem kannski bara höndlar það ekki. Og það eitthvað svona kannski, þú veist, sem að að hrjáða á að kannski eru vittlausar raddir hæstarinn á Teamspeakinu á vittlausum tíma. Mér finnst það að lúkka meira þannig frekar heldur en þetta sé sko eitthvað taugar. Við erum ekkert að sjá eitthvað rosalega mikið af einhverjum lélegum spreyjum eða geigum skotum, við erum að sjá ákvarðanir sem að eru kannski ekki réttar. Og græðgi að reyna að klára. Ég held að ef þú spilar þetta tilbaka, þú veist, í momentinu þá meikar þetta allt sens. Alveg svo að meikar alveg sens fyrir Þór að kalla þarna, þú veist, tökum bara hratt longið og ef við fáum það frítt poppum þá longið og tökum aðeins og klárum að koma okkur í OT. En svo bara, ef þú ert búin að horfa á hvað allir eru staðsettir á mappinu og hvað búið að virka fyrir þá var það vitlaust kall. En það meikar alveg sens í momentinu. Þannig að ég held að það sé ekki pressan, ég held að það sé bara, þú veist, það eitthvað sem þá eftir að slípa til hana. Þetta line-up, allt frábæri spilarar virkar ekki alveg nógu vel saman akkurat núna. Svona miðað við hvernig ég var að lasta KBJ núna fyrir skömmu síðan, þá svona virkar eins og unitið sem Þór aðeins betur út af því að þeir eru, eins og ég segi, þeir eru unit, þeir eru að spila saman, þeir eru með eitthvað svona, þeir eru með heila á baku sig sem að var þetta misdirection sem þú varst að benda á ítrekkað í Dust 2. Núk þannig mapp. Það eru útismókar, það eru misdirection, það eru þessi útgáfa smókum og fara rampin, það eru inni poppin, það að labba hinga og þanga. Þetta gæti orðið rosalega trikki mapp fyrir KBJ ef þeir eru ekki að fara að standa í bara báða fætur frá byrjun. Sammála því, mér finnst Núk samt bjóða upp á meira playmaking heldur en Dust. Sammála því. Þú veist, Dust annarkvort bara defaultar eitthvað og ef þú farið ekki á defaultinu þá poppar einhvers staðar. Mér finnst Núk vera meira
þú veist, þú leitar að pikkum úti, þú leitar að pikkum inni á defense-liðinni, þú getur postað vappanum úti, þú getur postað honum á ramp, þú getur postað honum í heaven, þú getur postað honum í secret, þú getur spilað þessar mismunandi hæðir meira, þú veist, mér finnst vera meiri dýpt í því hvað þú getur gert þar og það gæti alveg virkað fyrir KBJ ef þeir þurfa að takast á við einhverja, sem sagt, eitthvað svona big brain sókn frá Þór. 5 sekúndur í leik, heldur þið ennþá við að KBJ siglu þessu heim hérna? Já, ég er með einhverja svona tilfinningu. Með tilfinningu, en yfir í Núk förum við, það er lokaleikurinn á milli KBJ og Þór, að sjálfsögðu hnífu við í þessu senasta mappi, þar sem að Þór við valdi Núk og það virðist vera að Þór hafi yfirvöndina þar og byrji CT main. Já, fórskot Þór, það er eitthvað tilfinning. Það er eitthvað sem segir mér að þú veist, við fáum bara einhverja snild út úr einhverjum leikmönnum KBJ á einhverjum tímabúti í þessum leik og það eftir að rífa á yfir marklínuna hér. Ég er með tilfinningu fyrir Nonna, en ég held mig við Þór pikki mitt, það sem að mér finnst bara Rifle Vappa dúoið á Mozart og Blaster vera sturlað og LeFluff er Núk-spilari. Já, sko, Nonni er Núk-spilari líka, sko. Já. Nonni Núk, sko. Getur við festa þess að segja, hann topprakar hérna, heitir hann Nonni Núk, hérna frá. Já. Þetta er sem að leita úti með P250 í höndunum með armor á sér í þokkabót. Blaster, fyrsta skotmarkið, takkar það niður. En Blaster hefur betur, smókur hérna fyrir, ofvirkur, hendir honum, lokar á eftir sér mjög vel upp alinn. Stjáni bakkar niður rampinn. Verður á einn. Stjáni kemst hann inn í gegn double, gerir það. Það er að halda lífi, þeir halda þessu í 5-4. En þeir halda áfram hérna niður í hell. En þar er Mozart að bíða og Solo finnur hann þarna en ekki áður en að hann missir 2 liðsfélaga sína. Þeir hann fram og tilbaka, upp og niður, hægri vinstri, 1-4. Finnur Blaster og það er allan að auðvelt fragg fyrir hann með uppspuna í höndunum. Leitar hann af 1 stykki ace til að sigla þessu randi og komin bróðpartinn, 3 frögg á hann, LeFluff í stökustu vandræðum hér en LeFluff, Núk-spilarinn sjálfur, túki á hann til að innsigla þetta fyrsta ránd fyrir Þór. Sálfræðin í CS er svo skemmtileg. Já. Þú veist, bara eins og þarna Solo, bara eftir því sem hann fær fleiri fellur þá er bara erfiðar að hitta haus. Þú veist, það er eitthvað sem bara svona trekkist upp í heilanum á manni sem að er bara, þú veist, það er einhvern veginn erfiðar að tímasetta klikkið og tala nú ekki um og færa þessa extended fighta. En það var engin pressa frá hinu leikmannum frá Þór. Ef Solo finnur þetta, þá er það bara pjúra 1 á 1 og 100 líf og 100 líf. Já. Þetta er síðan í 1 af 1000 skiptum sem að ég fæ 4K, sko. Á, klikkið, sko. Það er bara Já. Svo er það erfiðar að finna 5, sko. Já. Hann er falinn bara stöður í Dust 2, sko. Mozart opnaði þetta, Solo svarar Blaster, Mozart með Solo líka, Bjarni finnur ofvirk og það er þá 2 leikmenn með glokkur, Rodríguez og Edison. Hann að beita Bjarni þarna en hann hefur betur. Stjáni púlsar rampinn og ætti að finna Rodríguez hérna, fela sig inn í lobby. Gerir það, þú ekki að svinga í blokkuna samt. Góð tilraun hjá Rodríguez, reyna að finna annan bardaga en Stjána. 2-0 fyrir Þór, ekkert vesen hér á anti-ego randinu. Þetta gæti eins og það er vesen. AK var komin snemma og já, þeir eru beittir þegar kemur að T-setinu. Vappi á Mozart. Já. Það gæti risast. Það gæti verið risastórt. Ég er ekki viss um það að KBJ búist við því hér. Fær það droppa frá Bjarna. Þú veist hvernig á þess að bara vappa og það er allt pink. Bara í hóttu 3. Bjarni ára MP9 á farmaði. Það er bara... og Solo, hann er fallinn. Við droppa bombu, það þarf að svinga hérna rauða. Ó, þetta er fallegt skot hjá Mozart. Ætti að falla, nei, smókur fyrir, grensaði smókin.
Það þannig að ljósta að þetta verður erfitt fyrir KPU og þegar þú voru alltaf að spila svona og Mozart alltaf að vera svona heitur að núti 5-1 akkurat núna. Ætlið þvílíkt að nýta AK-unu sína og henda bara einhverjum þægilegum mullet smoke og finna einhver dúel. Eins og þú segir, þeir byggust enga veginn við þessum vappa og héldu að það verði með yfirhöndina á móti MP9 og M-Force. Og svo kemur kallið, það er vappið að reynda að koma inn í Secret, við skulum þvinga hérna einhvers Ghost Porter, varta. Svingflassi var gott, en skotið bara betra. Já, það var staurblindur. Þetta er sem þólimóður hérna upp á main að bíða eftir einhverju, en fær ekki neitt. Fær flass, komið smá. Eitt batinn, fluff end. Þetta sem er 2, þeir fundu 3 inni! Þeir heyrðu ekki í honum droppa af einhverjum ástæðum og Nonni, hann er að fylgjast með ef að hausinn og Mozart poppar upp þarna. Tveir á 2 hér, postplan, Vappi og MP9. Situr alltaf á Stjána að gera eitthvað hérna með MP9-na. Flassir, líka núna á þeim í heaven, allavega einum. Gott skot hjá Edison. Halda þessum AVP, nei, getur það ekki. Sko, Edison og Nonni. Edison bara guðskjöf þarna í gegnum meinið. Bara eitt flass, komin inn, býr til hellinga plássi. Ég held að 3 væri nóg, en þeir voru bara enga veginn að búast við svinginu í viðbyggingu strax. Nei, og ég skil ekki, sko, þeir áttu að eiga 2 tækifæri til þess að vita að hann væri þarna. Annars verður hann droppar ofan á main og svo verður hann droppar niður. Já. Ég held að hann hafi droppað fullkomlega á tímasetninginu á flassinu og það hafi bara, dulið það hljóð fyrir þó. En frábær niðurstöða hér fyrir KPU og þeir komast upp með að vinna þetta round og opna hérna rampin. Rodríguez með stórt play og þetta galopna rampinu, svo segir 2 rút þetta niður hart. Rodríguez heldur áfram að sigla inn fröggum hér. Bjarni milli Steins og Stengju. Mósast strax byrjar að pæla í því hvernig hann getur spammað í gegn. Bjarni einhvern veginn ennþá lífandi að búið að henda 3 mólum í mannin. Loksins fellur hann og það er bakkað upp hér og sparað Mozart og Blaster. Blaster ætla að leita á AK. Þetta er sem ekki að fara að gefa hann það. Blaster sá ekki Edison, sýnt mér. Það er allavega 2 að fara að swingi hérna. Það er ekkert frítt í þessu leik. En Mozart er að halda M4 á Terspon. Ég hef aldrei séð þetta virka eitthvað svakalega. Þetta lítur bara ekki að cool út. Þetta er töffara skapið á mig. Það er bara töffara að gera þetta. Smá, bara setja sólglerun og henda pislinu, sko. Það segir ég. Tvö og peningurinn arfaslakur á Þórsvörðmarkur núna. 2 tap ránd í röð. Indegla á Bjarna, M4 á Mósa sem hélt. Og það er bara rakleysinn. Hátt tempo, leita að fröggum. Og 2 komin strax. Þetta er sem ekki á því að falla fyrir einhverju uspu hér. Gæti alveg verið að Mozart haldi bara byssu aftur. Spotta henni svo út. Hommi! Suttalegt. Þetta er, ef að þetta er Edison sem er mættur í núk, þá eru þeir í stórhættu. Vá! Þetta er bara eins og á móti bottum, sko. Þetta var snirtilegt. Já, þetta er bara eins og mamma hafi verið að taka til, sko. Þetta var klínist. Bara 2 2 skota burst. Vá, þetta var fáránlega góð. Ég var að ræða hversi serið er að bjóða okkur á mörg geggju playtóm. Ógeðslega góð serið. Þú veist, ég var að labba fram með á hann og bara þetta er geggju serið. Þetta er ógeðslega góð serið. Og þetta er bara serið nr. 1 hér í úrslitakeppninni í ljósleiðaradeildinni. Rodríguez heldur áfram uppteknum hætti að búa til pláss og ég er svo hrifinn að þessu. Það er komið hellinga plássi.
sem að neyðir Stjána að spila þarna í tíðinu. Ég er ekkert vissum að þið viti af honum alveg strax. Mozart kom inn í rótiti yfir rampin. En þeir verða bara að finna þessa 2 og þá ekki rándið að vera þeirra. Flössin eru góð en þeir rífa upp Util. Og Stjáni og Mozart ná 3 fyrir 1. Rodríguez enga veginn í stuði til að svara þessu. Nær einum. Rodríguez opnar hurðina. Reynir að fá frítt fragg þarna í ventinu en gerir það ekki. Nála því. Búist ekki við 2 þarna, það er ekki séns! En Blaster að koma í venti líka! Það var svo geggja play, Tommy! Já, þetta var sturla að stakka þarna upp. Vá, maður! Svo tæft að virka líka. Hvernig er Blaster að koma niður ventið núna? það er bara spurning sem þeir hljóta að vera að spyrja sig eftir núna. Vá, hvað þetta var geggjað bait and switch. En rándið fellur með Þór, 3-3 er staðan. Það er ennþá peningur, nægur peningur á KPJ. Geta brotið hér á bak aftur efnahæðin hjá Þórsurum ef að þeir vinna þetta ránd. Tactical timeout. Hvað væri að ræða hér? Mér finnst Rodríguez gera allt 100% rétt og hann er búinn að eiga góð play svona framan af að búa til hellingaplássi fyrir sitt lið en þeir voru bara enga veginn með byssur uppi til að svara þessu stakki. Nei og þeir bara byggst ekki við því, það var mjög ljóst. Það finnst það geggja play. Já. Komdu bara með mér í vent, þetta er klikkakall. Klikkakall, töffara play. Við köstum klokkum hér og stökkum í ventið. Það er Stjána. Þetta er sen Stjána hann að. Fekk þetta frýtt. Yfirtala hér fyrir KPJ. Snemma. Smókar, þetta er sen með pláss til að leika sér. Smá gat í þessu smók, en kemur ekki að sök, enginn að kíkja þarna. Mozart kominn inn í Secret. Ég held að það sé bara ekkert að liðinni þangað, eða hvað? Nei, ég ætla bara að fara niður. Þetta er sen heldur að fórum að leita. Bjarni misti á honum, eða hvað? Hann kom sér eitthvað á fullu. Þetta vita þessu ekki úti. Þægilegt frakk hér, Edison leitar að Bjarna. Þetta er mögulega að fara að hylja hvað er raunverulega í gangi hér eða hvað, nei, Bjarni er að horfa, tekur á móti Edison þarna, Flassi gerir lítið, Fluff svingar út frá Hula en fellur hér á móti Solo með Blaster líka og það er þá bara Mozart eftir. Eiga Edison upp í heaven. Fullkomið postplant. Frábærar fellur þarna hjá Solo. Þetta var erfitt fyrsta frakk en setna var klínist. Og þriðji þægilegu líka. KPJ aftur komnir með góða forystu hér. Alltaf þægilegt að vera yfir í terr. Já. Ótrúlega þægileg tilfinning og veistu hvað er ennþá þægileg tilfinning? Vitandi að þeir eiga engan pening. Já. Og það eru 95% líkur á að þið séu að fara að sigra þessa lótu. Já, þetta er góð stað sem KPJ er að koma sér í hérna og ég er með einhverja tilfinningu. Já. Ég er með einhverja tilfinningu. Það var hárrétt en þú veist hvað ég segja. Við erum búin að sjá galdra hérna framan af Edison. Búin að sjá virkilega stór play en það er ennþá nóg eftir þessum leik. Munurinn er bara ein lota og við höfum alveg séð Pistol Round vinnast og sérstaklega þegar opnanir byrja að falla City megin, Pistol megin. Bjarni búin að opna hér
Núna gæti komið eitthvað tregða í leikmenn KBU að taka ekki gikkin að pússa eitthvað. Nei, þetta var fallegt skot hjá Bjarna. Komið 2 fellur og svona byrjaði þetta á longinu fyrir Mozart. Blaster í góðri stuð. Hann var að fá Eddi sem beint í sig. Já, þægilegur AK og það er enginn í kringum hann. Bjarni var bara að lifa. Fær að lifa. Sá báða, fara rampinn. 2 þar, vissulega Uspur en Uspan nær frakki. Rodríguez starfa 1v5 hérna. Já, þetta er ræðileg staða. Einn af öðrum fallaðir. Þeir þurftu bara að rössa eitthvað. Þeir þurftu bara í alvöruna að rössa eitthvað. Jep. Þetta er málið. Leið og fyrsti leikmaður fellur. Og þú hugsar, já, ég vinur 4 af 5. Þeir eru pislur. Leið og leikmaður nummer 2 fellur. Þá er þetta orðið brekka. Samt, þú þarft bara að hópa því saman og ekki vera kleinurhingur. Blaster lokar þessu með 2 fellur í þessar lotu og 4-4 er staðan. Þór vinna, hér spari sitt. Það var enginn með armur. Nei. Vá maður. Galið. Þetta er súrt ránd til að tapa. Það eru 3 leikmenn sem eru singlaðir. Já. Í rauninni 4, af því að þetta var líka single headshot hjá Blaster þarna í lokin, þannig að hvað ætlar að gera í? Bara Þetta sem upp á stæl og aggressífi Stjáni nær einungis einum. Rótið er komið, Mozart jútilar strax á rampinn, lætur vita af sér en til að stoppa. Þannig að spilum smókinn og komið svona, já, Bjarni með solo í gennum smók. Spraystríðið var sigrað af Þór. Við höfum oft talað um þetta, Tommy. Taktu 23 skot. Ekki standa og spraya í kringum smók. Það er svo auðvitað að sjá Tracerinn. Ég veist líka bara, þetta er svo mikið svona, þú veist, ég ætla að spila upp á heppnina að ég hitt einhvern í gegnum smókin. Já. Þú veist, þú ert ekki að skjóta á eitthvað sem hún sást þarna eða rétt eftir að smókurinn blúmar eða eitthvað. Þú ert bara að setja þig í óþarfa áhættu yfir lengri tíma og svo þegar það fer svona, þá hvað? Þú ert alltaf í undirtölu og komin á bakfótinn í rándinn. Þetta er feik inni, hann á annan molla fyrir vendið. Einmitt, plantið niðri, ofvirkur í tíinu. Flott skot á Bjarna þarna, 4-3. Langt í Rodríguez. Blaster komið niður, Sigrid. 2-3, Blaster býður. Eiga 3 kitta, þetta tekið sér tíma en ofvirkur vel staðsettur. Flassið flýgur og þeir hópa sér saman. Pressan kominn reglulega á Þór og aldrei verið meiri en akkurat núna. Og Edison með þægilegt afturplant hérna og ofvirkur spila sig mjög stóran. Afturkomnir yfir. Já, snirtilega klárað. Þetta ránd hjá KBU. Gott kall eftir að þeir falla á afturfótinn enda. Þetta var gott midránd. Ég menna Rodríguez var með gott jútiltal feikinni, molla í vendið og nær góðu frækki á Bjarna sem alltaf heldur betur að komast niður vendið. Nei, við getum ekki við neitt sakast þarna frá KBU. Nei, þetta var bara snirtilegt. En eiga aftur kaup. MP7 og Stjána. Þetta er sem kunnuleg stað á honum. Bjarni pússar. Þetta er skemmtilegt. Taka lobbykontról mjög snemma. Blastið með gótt frag með 2K. Gæti mér þess að hörfað inn, gefið þeim útisvæðið. Nær þriðja! Risastórt, nær að hörfa í spækinn, það er enginn til að hjálpa honum en það þarf ekki að hjálp! Það er 4K á Blaster! Hvað er í gangi? Hvað er þessi búin að vera? Þetta er ótrúlegt. Þetta er bara, hvenær er maðurinn ekki góður fyrir 3? Þú veist, þetta er ótrúlegt, Tommy. 4K í rándi
sem var mjög mikilvægt. Getur þetta að spila það frá sér, nei, gerir það ekki. Bjarni vel tímasettur, handar djúpt og 5-5 og Bjarni og restina Þór vita að þeir þurfa að fara að pósta hérna saman, strengja saman CT-rándi sín því að þeir eru á bakfætunum efnaðslega, en að lifa 3 allavega hjálpar. Lítill peningur á KBJ og farandinn í næst síðasta rándið þá ákveður að fjárfesta ekki öllum peninginum. Jú, öllum peninginum, ok. Þótti seinir af því hægt. Jútilið hjá Þór gerir ekki mikið, enginn í stöðu til að bregðast við því. Plastið droppar í vendið, vita bara þessi brotið. Inn í viðbyggingu, komin, þetta er vel. Alla leið, plaster fyrir aftan smók. Áfram, þá það Eddersen sem að finna þessar opnanir. Solo, hann komin á út, það veit ekki af manninum fyrir utan Squeaky, en Eddersen finnur plaster og setur það í 4 á 2 hérna. Stjáni verður að ná frakki hér. Þetta getur verið enn eitt skiptidómi þar sem við sjáum lélegt kaup vinna í þessari seríu. Sveiflukent sería. Það eru högg að fljúa hægri, vinstri, fram og tilbaka hér. Bombar að koma löngulegina inn. Ná loksins ofvirk. Þólin, mæðin. Þrautir vinnur allar, það er sem mamma sagði alltaf við mig. Það er nákvæmlega þannig. Stjáni inn í viðbyggingu. Mozart kemur upp Heaven. Rodríguez. Gekkja flass en ná ekki púsla saman frakki. Vita hvaðan flassi kemur. Stjáni heldur AK fram í næsta ránd. Strax byrjar að pæli því. Gæti samt tekið hérna einhvern með sér. Þetta er ekki mjög algeng staða til þess að spila ef þetta spara hana, en Nonni finnur hann. Þetta sem lifir á 2 HP. Hausar af Mozart. Nei, Blaster, fyrir ekki. 6-5 hér, KBJ á T-hliðinni sinni að sína virkilega sterka framistöðu. Ótrúlega gott T-set hjá KBJ. Og ég meina, við sjáum það bara með hvernig rándin er að stakast þetta upp, ná 3 í röð og eru síðan alltaf hættulegir. Það er mættu spurnum. Já, við vorum búin að sjá þarna. Þetta heldur efnagnum hjá Þór líka í svo mikilvæg gíslingu. Þeir ná aldrei almennilegu kaupi. Ég meina, voruð ekki búin að sjá Mozart að vappa sín í rándi 2. Nei, það er nákvæmlega þannig. Það er svo dýrt þegar vappin er öflugasti spilariðin og það spila núk. Þeir leipir þetta flass og þegar þeim íþrótt á trade strax á Mozart. Diglanum þarna er ekki að syngja. Ekki eins og í sparhóndinu fræga. Ofvirkur kominn til að mæta honum. Stjáni vel staðsettur þarna og Bjarni með Eddersen þið setja þetta í 3 á 2. Og Nonni hættulegt. Rodríguez vel staðsettur. Stjáni vissu hvað hann var niður kominn áðan og þeir taka engan séns að droppa beint í vendið og planta niðri. Secret gæti verið möguleiki en Stjáni hvergi nálagt. Hvað ætlar hann að spila? Er hann að spila vendir? Nei. Báðir single. Get ekki vita hérna. Ekki skemmt. Nonni frýtt frakk fyrir hann og 7-5 KBJ í vil. Og það verður að segjast að þetta var litla uppsettið ef að KBJ landa sigri hérna á móti Þór. Það voru 38% sem að völdu KBJ til sigurs. Minnið það? Já. Eða 68 til Þórs. 32-68. Já, eitthvað svoleiðis. Rúmlega þriðjungur þjóðarinnar. Mér finnst það skemmtilegt. Það er skemmtilegt. Þetta er úrtak úr þjóðinni. Já. Þetta er hérna representative, hvað er það á íslensku? Það er allavega svona. Þetta er lýsandi fyrir afstöðu
lýsandi fyrir afstöðu þjóðarinnar til þessara seríu. Það héldu allir að Þórsara myndi taka þetta, en hvað að láta renna þetta út í sandin hér? Þeir eru komnir hér í yfirtölu í pistól í seinni hálfleik og Solo til varnar. Mozart og Blaster geggjaði með þessa P250 í höndunum. LeFleur fellur loksins. Solo, eldheitur á þessu pistól! Solo með 2K! Stjáni í póstplanti, spilar í Control, Bjarni í stökustu vandræðum en loksins nær frakkinu. Edison Lár stakka þetta upp, Bjarni fer yfir í Control og nær Edison og núna verður þetta svo miklu auðveldara og sýnt og sannað fyrsta rándið fer til Þór. Já, núna væri kjörið fyrir leikmenn KPO að svara í sömu mynd og fyrr í seríunni og vinna þetta ígóránd. Það væri gífulega stórt. Og það eru fá möpp jafn góð í það og nú gerur það veru. Það er mikið af options. Getur verið 5-7 rössaðin í lobby, getur ekki degluskot úti, grensustakkar, allt í búði. Kaupin hér hjá KPO, degla, 5-7, scout, degla og scout. Þetta var litla skotið! Nonni annars séns hérna vilt spray hjá LeFleur en fellur að lokum og Mozart með annan. Við erum búin að setja þetta niður í 4-3 en LeFleur og Bjarni eru lágir. Það þarf bara 1 degluskot eða 1 scoutskot. Þetta er svona jafngildi þess að vera með 3 vappa núna í liðinu. Já. Á móti þessum 2 leikmunum. Þór gera mjög vel í stöðunni, hópa sig saman en búast ekki við, gera það. Solo í framlegri stöðu, smókurrampinn komin yfir, Edison kemur inn í gula, nær einum en langt í rotate, kom upp Heaven akkurat núna fyrir tímasetninguna á Þór og skáttinn getur gert skaða eins og talaðir en inn í viðbyggingu, það er ekki nóg. Þetta er sturlun. Hann er farin á frakki hérna. Getur ekki verið. Hættu. Það hlýtur að vera. Hættu. Hann er að fara no-zoom á. Hættu, Tommy! Nær einum. Það er ekki séns! Hann á 7 HP. Hann á 7 HP. Nei, hann á 82. Ofiskur. Já, ok. Ég held að vera að tala um Mozart. Solo. Já, ok, Solo. Þetta er hættulegt. Ég held að það væri bara töffara sem kastar pistunni, ofiskur kastar skátum. En Mozart, hann nær að loka þessu, gerði þetta erfitt fyrir. Þeir kæfa efnahæginn hér og KPO halda þessi 7-7 en setja sig í ágæti stöðu hérna til þess að munda góða vörn þar sem út er hálfleikinn. Mozart á 4K til að loka þessu rondi, þetta gæti ekki verið naumara og Þór taka tactical timeout því að þarna voru næstu búin að spila frá sig seríuna nánast. Já, þetta var ekkert eðlilega fyndið. Þessi skátt gerði svo ótrúlega mikið. Þetta var vappi. Já, ok, við erum að tala um að kasta skáttunum að það líka. Það hefur 2 mögulegar afleiðingar sem er annars vegar það að gæinn heldur eitthvað sé að koma og hins vegar það að hún finnst bara ógeðslega fyndið og setja að kasta skáttunum. Hann missti fókus í þetta sekúndu brot sem hún þarf til þess að nýta þetta. Þetta var mini-simple þar sem hann kastaði vappanum yfir gluggan í Dust 2. Já. Þetta var skemmtilegt. Þetta er líka bara, þetta er svo skemmtileg innsýn inn í svona hvað fyrir gegnum hausinn á fólki hérna í svona álagsstundum eins og þessum. Ég ætla ekki að nota skáttinn til að reyna að fella hann. Það þurfti að hlaða hann. Það tekur að langa tíma. Inn í til, Mozart að kasta því, Bjarni að finna ykkur að fæta hérna á rampinum. Gæti hafi heyrt í þessu Gústi. 3 á rampinum þeir eru að fara að execute í stakk. Þetta gæti verið slæmt. Nei, þeir eru aðeins að pæla. Þeir henda inni. Nefnir er það að henda inni stöð fyrir þessa rampin. Nei, þetta til að það var. Þeir eru samt vel staðsettir inni líka.
Einn búinn að rótita af rampinum. 2 þar, 2 inni. Og Mozart með 2 stór frögg. Mólin góður. Ítir ofvirk niður. Bjarni með lobbykontróli. Þannig að þeir ætti að vera með gott afturplant miðað við stöðunar á KBJ akkur núna. Fyrsti fallinn og Bjarni heldur áfram að leita ofvirkur einn eftir P250 í höndunum og viðbygging viðkomustaðurinn. Ekki ná miklu hérna. Pingu skaða, mögulega til leia. Ég þetta erfitt fyrir Blaster. Þetta beit. Þetta, strákar, bakki á Terspon, bakki á Terspon, ég með 8 frögg. Já, með 7, með 7. Það reyna að komast í 1, sko. Mozart, leiðir sinfoníu sinna manna Þórsmegin 17-9 á honum og KBJ megin þá það Eddersen í bílstjórasætinu. Engin sjokkir þar, búin að eiga mjög góð 2 möpp allavega, vantaði andaldi í Anubis en þetta búið að gefa okkur frábæra seríu hingað til. Já, nóg eftir, ég meina þetta er eins close sería og þú getur fundið akkurat núna, við erum loksins að fá gun round og núna gætu leiðir farið að skilja ef að Þór ná að færa þetta yfir í sigur dálkinn. Innithygg. Svona með við hvernig Bjarni stæðistur akkurat núna með Mach 10 að halda baki. Kemur Util í gennum glugga og þeir enda inni. LeFluff í einhvers konar fake / lurk á rampinum. Nei, rampur. Solo. Þetta er geggjuskot hjá mig. Hitt hann í gegn. Hann hitt í gegn. Rótið hratt. Bjarni hausaði niður. Þetta er snirtilegt hjá Rodríguez. Laserbissan. Fullt belti á honum. Getur mollað Rodríguez út. Nei, hann með counterið. You activated my trap card. Nær bombunni. En Rodríguez svingar að hárrétt tíma og loka þessu 8, Tommy! Geggjuð opnun en þetta misdirection og hröð rotate frá inni virkar ekki alveg jafn vel og í Dust 2. Voru samt konum með gott pláss á rampinum, gott skot á solo. Já. Þetta er bara geggjaður leikur. Það er bara 8-8 á allt í játnum. Hálfkaup hér hjá Þór, 3 AKR, 2 tekkur. Mótið fullu kaupi hér hjá KBJ. Og núna þurfa KBJ að strengja saman 3 lotum. Ef þeir ná að gera það, þá byrja þeir að skilja á milli sín og Þórs hér. Þetta er sinni smók. Þetta er sinni komin inn í ískur, en tóm byssa, Stjáni nær honum niður. Matti kemur inn núna, solo fyrir framan mollan, nær 2, verða að stoppa hann en náði ekki! Bjarni, 1 á móti solo. Ætlar hann að svinga yfir í solo? Nei, ætlar að spila langa leikinn. Það er smók á solo. Þetta fyrir Bjarna, feikar hann, ekki búinn að tikka. Smókunni kemur hérna niður, heldur fyrir pussi. Heldur sinni, en Bjarni gerir þetta vel, andar djúpt og opnar augun því að hann er kominn yfir. Fram og tilbaka, sveiflast þessi leikur og efnaðurinn ekki stórkostlegur KBJ megin í þessari lotu. Maður sér þetta í myndavélunum hvað þeir eru. Já, ég leyfi bara að segja, pingu stressaðar, það er mikið undir. Það er ástríða þessum leik. Já, adrenalínið á fullu. Erfið ákvörðun, eins og þú segir, að fjárfesta inn í þessu rándi ofvirkur á kaup. Þið gætu tekið eitthvað svona semi-kaup, ofvirkur
selur skátinn en kaupir hann aftur. Við erum ekki bara að fara að kasta hann hvað sem það. Tactical time out tekið af Þór, róa taugarnar og fara yfir hvað getur verið að fara að koma í andlitið akkurat núna. Ákvörðun tekin, það 5-7s og örlítið jú til og einn skát á ofvirk og mjög gott kaup í næsta rándi en góður sjans í þessu rándi með hvernig senasta svona kaup spilaðist út. Já. Sjá þetta sem. Ofvirkur komið Bjarni gennur smók. Flossu geggjað! Þetta alveg frábær byrjun á rándi á KPJ. Edison heyrir þetta allt. Edison hittir skotinu og þetta alveg að fjara út. Og eins og draugur hverfur hann inn í smókinu Stjáni. Þannig honum aftur tilbaka. Rótið komið. Þeir eru ekki búin að sjá leikmann KPJ og þeir eru 2 á 4. Já. Fullkomið sett upp í double door og Mozart einn eftir, vissulega með bombun á bakinu. En það einn leikmaður nálagt, það ofvirkur með skátin í höndunum, þarf að nýta mollan til að koma bombunni niður. Feikar, en þetta var eini sénsinn til að koma bombunni niður. Ofvirkur komið AK í hendunar, 50 sekundur, allt í játnum, 2 í heaven, hann inni króaður. Feikar, nær 1, nær 2! Hvað ég að horfa á Tommi? Hann kemst niður! Hefur tíma. Hann kemst niður! Hann hefur tíma til að komast niður. En HP lágt. Bomban á bakinu. Ofvirkur komið niður í single og hún lokuð. Og þetta hefur ekki tíma til að sörkla yfir. Gísli komið í single. Ofvirkur opnar hurðina. Heldur þessi inni. Tekur fætinn. Nei, hún lokuð. Aftur lokuð. Báðir inn í single. Ég ætla að treyta þetta. Nær fyrsta. Mótandi fyrsta. Solo. Nær frakkinu. Solo 5 í líf, Tommi. Þetta var hásbreytt frá því að vera algjör katastrófa fyrir KPJ. En sigla þessu heim. En það ólíklegu rándin fyrir KPJ. Þeir eru að pústa smóka. Þeir eru að taka áhættur sem að þeir eru að gera þetta svo auðvelt fyrir sig. Þetta var, Hvað segið í þessum leik? Mér leiði eins og ég væri að horfa, bara á Skill Team 6 taka út Bin Laden þarna, Þú veist, þeir átti ekki séns. Þeir sáu ekki til sól, þeir sáu þá ekki. Það bara lættist einhver út úr smók og skaut hann í hnakkar og var horfinn áður en þú gætt snúið við og séðan. Já. Hvað í gangi, Tommi? Opnunin hjá ofvirk líka í gegnum smók á Bjarna og alveg ríkalegt. Tactical timeout tekið af Þór. 9-9 fyrir þurftu heldur betur að hafa fyrir þessu 9. rándi og áttu að eiga þægilegt númer 10 og þá kom KPJ. Ótrúlegu leikur hingað til, ótrúleg sería, 8 leikur í fyrsta leiknum hér, fyrstu seríunni í úrslitakeppninni, Tommi, og þetta einhvers konar merki það sem að bíður okkar í þessu móti og þá rétt að vona að þú áhorfandi góður sem heima situr og hlustar á okkur bulla yfir þennan leik, yfir þessa snilld akkurat núna, látið þið ekki vanta eina einustu sekundu en við erum að sjálfsögðu hér aftur á 5. klukkan 7 með næsta leik og svo 3. og 5. í vikunni þar á eftir og að sjálfsögðu að mæta í Egilshöll á Next Level Gaming 28. mars klukkan 6 fyrir úrslita rimmuna. KPJ Þór önnur tactical timeout tekið af KPJ, gott kaup, taugar, róar, vappi komin á ofvirk. Ef hann helmikið jafn góður og hann á skátinum þá hann að fara að kíkja úti og fá auðvelt fragg. En þá pása á leiknum. Spurning leikmenn að rita eitthvað í old chatið sín á milli. Svo vefna þeim þarna.
sigurvegarinn úr þessum leik mæti síðan Dusty. Þannig að það er ekkert auðvelt í úrslitakeppninni. Nei. Og sko ég er bara búin að sjá svo lítið af Dusty. Við erum ekki búin að lýsa Dusty. Það spilur einn leik semma. Finnst þér svo langt síðan ég hef svona fylgst með þeim reglubundið. Ég treysti mér ekki að Nonni staur, blindur, geðveik flöss, smókur þetta fyrir, 3 búin að droppa. Delayar molla í vendið, Rodríguez vel staðstur. Frábælega vel staðstur, verður að fæta en nær öðrum. Náðir ekki. Rodríguez stendur í báða lappir og meira til Bjarni með hnífinn á lofti. Þetta var fullkomið play. Verða bara að ná fragginn á Rodríguez sem að er hraður rótitt niður með M4A4 og landar 3K. Já. Rodríguez 17-15. Hann er komið við hlið Edison í fröggum. Lóti benni. Já. Sko, þú talaði það fyrir seríu og væri búin að vera að bíða eftir meira frá Rodríguez. Já, ég er að fá það. Ég er að fá klárlega mikið af fröggum frá Rodríguez. Bara svona klínísk frögg, bara rotate frögg sem skipta máli fyrir gangar ránsins. Já, búin að vera enga vel staðsettur allan þennan leik. Spila Kenny núna. Einn komin í secretið, solo að pikka upp rampinn. Og hægt og rólega fikraði sig áfram að viðbingunni. Snirtilegt skot og M4 komin í hendina á Bjarna, hratt upp, klífa þeir. Heyrðu þeir þetta? Kom ekki hljóð frá Bjarna? Mér sýnist þeir ekki að hafa heyrt þetta. Það er engin viðbrögð við þessu og Bjarni gæti gert svakalegt hérna. Þetta fragg er eitthvað annað hratt. Já. Þetta gæti bara einsegla rándið. Reyndar þeir að fara að labba í ofvirk hér. Ofvirkur heyrði í þessu. Hann er með playið. Það er leikmaðurinn í bílstúr. Blaster er að koma í baki á honum. Ó nei. Ok. Hann nær púsla þessu saman. 4-2. Bissur samt í höndunum á Edison og Nonna. Nonni kominn í single. Vá. Glokku hauskot. Halló. Vá, Blaster bara bjargaði rándinu hana. Já. Vá. Kom svona í chatið. Blaster saved you by killing. Já. 10-10 og við skulum ekki gleyma því að þetta voru deglur og glokkur. Já. Þessi leikur er búin að bjóða upp á svo mikið af bara, ég ætla að sletta, shenanigans í pistol-rándum, spar-rándum, force-rándum. Hálfa var í hellingur. Spurning hvað kemur hérna í gun-rándi. Rodríguez framalega úti. Mozart leitar hans með vappan í höndunum. Smókin fer að feita, ofvirkur. Getur verið lykillinn að því að halda Rodríguez á lífi. Flassið er ágætt en Rodríguez blindast af því. Ég fíla þetta líka, þú veist, kastaði flassinu og ekki hreyfa þig. Bara seldu það að þú hafi verið að flassa fyrir einhvern og svo sáu þér engan og þá búist þér ekki við Rodríguez en það. En sín stefnan ætla að vera inn hér fyrir Þór. Rodríguez með Blaster. Loksins virkjast hann. Já, ok. Þetta var trade á HP. Edison með Molla. Vel tímasettur. Og Molla stafna út. Verður eins og vera að býja til City-mólunum en hann er horfinn. Nonni komið Bjarna. Hann var úti. 3 á 3. Solo ennþá inni.
Solo ennþá inni með 2K og skilja Mozart eftir 30 sekundur á klukkunni með bombun á bakinu vissulega, en enn og aftur hann skilin eftir í hvað var það? Hann býst aldrei við hinnum! Það ekki skilja hvað var þetta? Ég er orðlaus. Býst aldrei við gaurinn. Af hverju hoppar hann inn í... dettur í hug að taka nósum þarna? Það er náttúrulega sturlað, en af hverju hoppar hann inn í gula? Ef hann veit ekki af ofvirkana. Hann hlýtur að vita af honum og vera hoppinn til að reyna nóskopan. Hann hefur ekki tíma til að hlaupa rampinn og planta. Ég er ennþá í sjokki. Þetta var rosalegt og eitt gott 20 metra vappa nóskóp hann hjá Mozart. Þetta þvílíkur leikur. 11-10. Og við skur ætti að sjá... Hætta að taka skópin út af ykkur! Það hefði mögulega myndast örlítið gap á milli smóka til að spotta, en Rodríguez eins og í góðri stuðu til að andja þetta. Góð smókur, bakkar hérna út, fer á kattif, fylgist með double. Þeir þurfa að koma út úr kontról. Rodríguez kom með 2 Edison með Lefleur annars staðar á mappinu. Þetta er 12. rándið. Þeir eru komnir í mapp og matchpoint með 2 fröggum á Bjarna og Blaster, en BN2 eru bara allt og vel stálsett fyrir nákvæmlega þetta og leita bara fleiri fröggum. Nonni, núna 1 eftir í double, svingar hann inn, en Blaster ennþá að finna 30 sekundur á klukkunni. AK í höndunum og hann hefur verið ekkert eðlilega góður í þessari seríu. En er þetta nóg? Þolinmæði hjá Nonna. Hann getur tekið allan tíman sem hann vill hér, en... Nonni er að lappa single. Vel tímasett þarna. Nonni komin í single. Opnar. Og þetta er straight up fight. 12. rándið komið í höfn. Svo nálægt í að spila í frá sér. Vá, Tommy. Blaster og Bjarni. Já, það er BB King. Gera þetta svo erfitt fyrir KBJ. En Nonni. Bara einhver Nonni sem mætir og sópar þessu upp hérna. 2 rándir röð fyrir KBJ núna. Og það er aldrei að vita. Það er tekkur. 1 tekka og 4 Mach 10s. Það er eitthvað hratt. Hækka tempóið. Sjá hvernig það bregðast við. Inniröss. 2 flush. Mollin er góður. Edison með 2. Og hérna lítur serían að klárast. Bjarni með 1 til að loka þessu. Ekki mikil ánægja þar og bæ. En Þór dottnir úr leikinn. KBJ með upset hér. Já, svo sannarlega upset, Tommy. Og við sáum það á viðbröðunum, ári tilfinningar í spilinu. Já, ég fíla það. Mikið undir. Ég bara vona bara að úrliðir séu heilir. Úrliðir heilir og allir takkar á sínum stað og svo framvegis. En þetta er eitt besti úrslitaleikur sem er ekki, eða þú veist, í úrslitakeppni sem ég hef bara séð. Já. Þvílík og önnur eins dramatík. Dust 2, ógeðslega gott mapp og ég hvet fólk til að spóla tilbaka og horfa á Anubis líka, en það var Nuke sem að teldi öllu fram. Það var skipst á rándum, hægri vinstri, enginn að strengja neitt, Þóri bölvuðu brasi CT-megin og bara endalaust af einhverjum pistolkaupum. Mjög stóíski líka. KBJ tóku sér meiri tíma í aðgerðir. Þetta var ógeðslega góð sería. Þetta var algjörlega sturluð sería, Tommy, og það hefði ekki geta verið mikið jafnara.
og þarna eru sko, við erum að tala bara ef við myndum setjast yfir hennar leik og myndum greina þá eru þetta sko einhverjar 1-2 ákvarðanir, þetta einhverjar 1-2 mistarbissur, einhverju 100 kallar í pening sem að ákvarða þarna hvernig þessi leikur og hvernig þessi sería á endanum fellur og þetta bara, veist, ég veit ekki hvað ég á að segja annað heldur en sko bara vá, þetta var ekkert eðlilega skemmtilegt. Já, skemmtanagildið á þessari seríu var ótrúlega hátt og ég var með einhverja tilfinningu. Það var einhver tilfinning en þú veist, á blaði ef þú myndir horfa á hana leik og myndir lesa leikinn bara án þess að fá að sjá niðurstöðurnar í neinu rondi. Myndir bara lesa hvað hvert lið gerði í hverju rondi. Þá myndir þú horfa á þetta og myndir segja Þór vann þetta rond. Skilur, Þór vann hennar leik. Þeir spiluðu meiri CS, þeir voru taktískari, þeir voru með dýpra playbook, þeir sýndu fleiri lúk en KPJ, map 2 og 3, þú veist, Edison, Rodríguez, Solo, Ofirkur, Nonni, þá áttu allir moment. Edison og KPJ bara drullu saman ströttinni. Þeir bara át-aim ykkur og þeir eru núna komnir í, fáum bara bracketinu upp og þá sjáum við nákvæmlega hver þeir eru komnir. Það Dusty, KPJ, 17. mars, klukkan 19, við 2 verðum hérna á svæðinu og við sjáum KPJ vera á sínum stað í bracketinu. Ég spáði náttúrulega öðru seti, þeir eru aðeins fyrir neðan það, en þeir eru komnir í undanúrslit. Komnir í undanúrslit og þetta leikurinn sem býður okkur á þriðjudaginn í næstu viku. Á fimmtudaginn þá verður það Súsa móti Saga. Það hins vegar ótrúlega spennandi leikur. Unginn á móti Öldnum. Mætti alveg telja þannig allavega. Yngsti leikmaður ljóslegardeildarinnar á móti þeim helsta. Já. Það þannig. Aldrei veit hvort að Leo Deathcake spilir þann leik. Hver veit. En hann eftir það? Er það staðvist það? Nei, það Vargur. Ekki Vargsíði? Já. En þú veist, guð minn góður, bara ef við fáum svona flugvelda í þessari keppni, þá bara Guð bless okkur. Megum ekki missa 1 sekundu. Og Þór spiluðu góðan leik. MVP. Bara, þetta var erfitt. Þetta var erfitt MVP. Já. Ég get, ég verð að gefa bara shoutout á Blaster, shoutout á Mozart, shoutout á Solo, shoutout á Rodríguez. En ég verð að gefa Edison það. Hann leiddi liðið sitt til sigurs í þessum 2 möppum. Hann átti frögg á ögustundu. Hann var meira consistently impactful, hafði jafn mikil áhrif í báðum sigurleikjunum. Ef ég væri bara að horfa á Núk þá hefði ég ekki verið Rodríguez. Hann kom þarna á steig upp, mætti og átti algjörlega skipti sköpum í fullta rándum. En það engin leikmaður inn á serverana sem ég get ekki sagt þessi bara ábyrgð á einhverju geggjuðu rándi. Í báðum liðum, í gegnum þessa seríu. Allir leikmenn mættu til leiks. Það var engin að draga lappir. Það bara á köflum, en það áttu allir síðan kafla. Nákvæmlega. Kannski ef við fáum upp á skjáinn úrslitakvöldið, bara svona aðeins að láta fólk vita hvað að gerast 28. og þá geta allir verið komnir niður í NLG, Next Level Gaming í Egilshöll. Partíið byrjar klukkan 18 og það eitt af, 2 af þessum liðum sem að leikmenn hér eru fyrir forgrunn á þessum fallega wallpaper, veggfóðri. Já, og þetta náttúrulega allt að sjálfsögðu mögulegt út af frábæri styrktaraðilum okkar, ljósleiðaranum Elko, Arena, Lenovo og Toyota. Já, gott sponsorplugg, en löng sería, frábær sería, ég mæli eindrið með því að fólk spóli tilbaka og horfi ekki missa hins vegar af útsendingu á fimmtudaginn. Sturluð úrslitakeppni byrjuð. Takk fyrir okkur í kvöld.